Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ gah rơngiao ƀing ta mŭt rai pơ anih kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀing ta prăp met anih dŏ ƀing ta hiam. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng pơgang ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral. Hrơi anai jing hrơi hiam klă, jing hrơi ƀing ta kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, Ơi Misen, hăng sang anŏ ñu Yă Misen, hmâo tơlơi jơnum pơgop hrŏm ƀing ta ƀơi mơguah anai, pơtô boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djă bruă, tơkrah ƀing kual, ƀing djru bruă amăng plơi, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai truh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, ƀing tha. Laih kơkuh kơ ƀing pĕ bruă, ƀing hrĭ mơñi, ƀing pơdah rup. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta čơdơ̆ng nao hơdră kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 9. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh tŏ tui dơ̆ng jơlan 3, jơlan 4. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Bơni hơơč Khua Yang, wai lăng abih bang, tơlơi dưi Ñu. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta găn mơ̆ng phung ƀing djru đaŏ ƀing ta pơđŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta pioh mông iâu laĭ ƀŏk mông jơnum guah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi, Pô phŭn kơ tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih bă beng tar ƀar lŏn tơnah. Pă kiăng lŏn tơnah. Lŏn tơnah wir prŏng biă mă. Sa tơlơi khăp Ih gom hloh. Abih bang mơnuih năm hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăč. Ih hmâo hrih pơjing, Ih khăp, Ih čem rông, Ih wai lăng, Ih pơgang kơ ñu hăng tơlơi dưi mơyang Ih. Mơ̆ng anŭn hmâo ană mơnuih gơmơi. Ih hmâo hrih brơi ơi yă mơđưm dih Adam Êwa. Ih kiăng ană mơnuih gơmơi wai lăng dram gơnam Ih hrih pơjing. Samơ̆ yang sat Satan iăt Ih, ñu ƀu brơi ană mơnuih rơnŭk rơnua ôh. Nao plư ơi yă gơmơi lĕ amăng tơlơi soh. Gưt asăp ñu ngă tui hăng ñu hiăp ƀlŏr. Jing tŭ mă tơlơi tăm pah. Djai gah drơi jăn, wơ̆t bơngăt mơ̆n. Samơ̆ Ơ Khua Yang Ih khăp, Ih pap, Ih kiaŏ rai Ană Ih pô sa čô. Trŭn lăm tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ gưt asăp Ama tơl djai pơkơl pơkăl. Jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă, pơklaih, pơrơngai ƀing ană mơnuih hlơi pô đaŏ. Rơngai mơ̆ng yang sat, rơngai mơ̆ng tơlơi soh, Ih pơjing hlơi pô đaŏ jing ană bă Ih, jing plơi pla Ih, dŏ gah yŭ tơlơi dưi Ih, Ih pơkiaŏ nao ƀing ling jang hiam, laih anŭn tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yêsu Krist anŭn dŏ hrŏm git gai ană mơnuih dŏ tơnah anai 33 thŭn. Khua Yang Yêsu giŏng laih bruă pơtô blang pơhaih tơlơi pơhiam đĭ pơ adai laih. Dŏ hơnuă Ama. Samơ̆ Ih pơkiaŏ trŭn Yang Bơngăt Hiam dơ̆ng. Rai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Djru gum, juh alum, wai lăng, pơgang, pơklaih ană mơnuih mơ̆ng yang sat hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing ƀing gơmơi jing mơnuih plih kơ phrâo, jing ană bă Ih kơkuh hiam. Hlơi pô đaŏ gưt Yêsu anŭn, Yang Hiam anŭn. Gơmơi mơak biă mă, mă tŭ tơlơi mơyun hiam, mă tŭ tơlơi pơklaih, mă tŭ hrih kơ phrâo mơ̆ng tơlơi dưi mơyang hiam Ih. Ơ Ơi Adai, gơmơi mơak hmâo tơlơi mơyun hiam. Ih hmâo pơklaih gơmơi laih. Ih brơi gơmơi dưi mă bruă mơ̆ng sa truh năm. Hrơi tơjuh Ih ƀu brơi gơmơi mă bruă hơget hơget ôh. Gơmơi pơyơr đĭ kơ hrơi anai jing hrơi agoh hiam. Nao jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi sa hrŏm hăng abih bang tar ƀar tơnah kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Gơmơi hmâo ngă laih amăng sa rơkŏm rơgao. Anai ngă djơ̆ tui Ih kiăng, đa ngă djơ̆ ka djơ̆ ôh. Rơkâo Ih pap brơi đa, pha brơi tơlơi dưi mơyang hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dưi nanao hăng yang sat tơlơi soh măt măn tơnah anai. Mơjơr nơ̆ng nao jơnum rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai. Mă hơdră Ih hmâo črâo brơi laih. Hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gông brŏ, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ama. Pha brơi tơlơi dưi mơyang amăng Yang Bơngăt Hiam. Dŏ hrŏm juh alum pơtrŭt pơkơtang tơlơi đaŏ gơmơi. Kiăng kơ gơmơi rai jơnum kơkuh pơpŭ hơjăn Ih đôč, ƀu hmâo kơkuh kơ yang pơkŏn dơ̆ng tah. Laih anŭn Ih pha brơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi pơgop lir hăng Yang Hiam Ih. Tơdah gơmơi jơnum ƀu hmâo Yang Hiam Ih ôh, tơlơi gơmơi jơnum anŭn ană mơnuih akŏ pơjing đôč. Tơlơi jơnum anŭn ƀu hmâo hơget tơlơi tŭ yua ôh. Yua anŭn gơmơi kiăng biă mă ơ Khua Yang, Ih pha brơi Yang Hiam Ih. Dŏ hrŏm rĭm pran jua, dŏ hrŏm anih pă hmâo tơlơi pơgop hăng anăn Ih. Rơkâo Ih pô djru puh đuaĭ yang sat, măt kơman amăng pran jua tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Laih anŭn amăng anih jơnum anai, kiăng gơmơi hmâo Ih hăng gơmơi đôč. Ƀu djơ̆ hơjăn gơmơi ôh, ăt hmâo mơ̆n ayŏng adơi gơmơi djŏm tơm ruă. Anih sang pơgang, bệnh viện tỉnh, bệnh viện Sài Gòn, Đà Nẵng, Quy Nhơn, amăng Gia Lai anai, ơ Khua Yang, kâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt, juh alum, brơi pran kơtang, hrŏ hlâo tơlơi ruă duăm gơñu. Wơ̆t ƀing tha rơma ƀu truh rai ôh, rơkâo Ih dŏ hrŏm, djru gum juh alum kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t ayŏng adơi, du wăt, ƀu truh rai ôh, ană hmâo tơlơi yang sat plư, jơnum sang pơpô. Ih thâo krăn laih, ñu anŭn jing mơnuih kah pha. Ñu laĭ ñu đaŏ mơ̆n. Ñu laĭ ñu huĭ pŭ Ih mơ̆n, amăng bah đôč, samơ̆ pran jua ñu ƀu thâo pơgop lir hơbĭt tơdruă ƀing đaŏ ôh. Ih pap kơ ñu mơ̆n, čang rơmang iâu rơ̆u dưh ñu, brơi ñu thâo kơhma̱l tơlơi soh, thâo luă gŭ, dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ih, hăng thâo pŭ tơdruă. Rai pơ sang jơnum anai, kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt anŭn jing ƀing đaŏ Ih jing sa. Laĭ pô đaŏ kah pha, anŭn jing mơ̆ng yang sat plư kơ ñu, rơkâo Ih brơi kơ ñu, pap kơ ñu, luă gŭ rơ̆u dưh ñu wơ̆t glaĭ Ih. Hrơi anai ƀu dơ̆ng nŏng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, gơmơi jao abih hơdră, amăng tơlơi dưi mơyang Ih git gai gơmơi, iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Yêsu Krist. Amen. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ tơpul ƀing čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Amăng tơlơi adoh amăng hră triu anet mrô 206. Amăng tơlơi adoh anŭn akŏ ñu lăng hră Ơi Adai pơhiăp bĕ. Lăng hră pơhiăp bĕ, lăng hră pơhiăp bĕ. Ih či ƀuh, ih či ƀuh Yêsu djai pơplih ih. Yêsu djai pơplih ih, lăng tañ bĕ. Ană bă, ană čô ƀing ta, pơkrŭt ƀing ta kiăng lăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Rơkâo kơ tơpul ƀing čơđai pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Ƀing ta bơni kơ tơpul čơđai hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mơguah anai dơ̆ng ƀing ta tŏ tui tơlơi adoh kơ ƀing čơđai prŏng. Amăng hră tơlơi adoh triu anet mrô 130. Akŏ ñu Jơlan kơniă Yêsu rơbat. Jơlan kơniă Yêsu rơbat, kâo rơbat đuaĭ tui Ñu. Tơnap tap, tơnap tap gleh glan mơ̆ kâo đuaĭ tui Ñu. Kyâo bơrkal Ñu glăm, kâo ăt glăm tui Ñu. Kâo đuaĭ tui Ñu, đuaĭ tui Ñu nanao. Rơkâo kơ tơpul čơđai pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Giŏng ƀing ta tŏ tui ƀing ta pơrơmet đŏk plih nao rai. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai. Amăng mrô 3. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Giŏng ƀing ta đŏk pơplih nao rai, rơkâo kơ ƀing hlăk ai prăp met amăng tơlơi adoh. Akŏ ñu dua jơlan. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 3. Kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk jơlan tŏ tui. Hiam mơak yơh kơ hlơi mơnuih ƀu ngă tui tơlơi hiăp ƀing sat ƀai pơtô, ƀu rơbat tui ƀơi jơlan ƀing soh sat, kŏn dŏ hơbĭt lơi ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh hmiah kơ Ơi Adai. Ñu anŭn jing kar hăng sa phŭn kyâo čăt ƀơi hang ia, ñu pơboh djơ̆ tui bơyan ñu. Samơ̆ ƀing sat ƀai ƀu djơ̆ kar hăng anŭn ôh, gơñu jing kar hăng adrăng pơdai kơ angin puh pơđuaĭ đôč. Khua Yang kơčăng wai lăng mơnuih tơpă hiam, samơ̆ mơnuih sat ƀai či răm rai. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơniă, yua kơ bah amăng jang nao tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip. Ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng Kâo. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 1, hră Êsai črăn 53, lan 6, hră Mathiơ črăn 7, lan 13 truh 14, hră Yôhan črăn 14, lan 6, črăn 5, lan 24. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, tơpul ƀing hlăk ai. Amăng tơlơi adoh mrô 221. Akŏ ñu: Tơdah arăng kiăng plư ih. Giŏng kơ ƀing hlăk ai adoh, ƀing ta prăp met hlơi pô hmâo tơlơi hơget kiăng kơ iâu laĭ djru brơi, ƀing ta tŏ tui tơlơi iâu laĭ pơala. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo pơđŏk brơi kơ ƀing rơkâo đĭ kiăng kơ iâu laĭ djru brơi. Hmâo dua pŏk hră ƀơi mơguah anai, pô iâu laĭ pơala kơnăl pioh. Kâo đŏk brơi hră tal sa anai, jing kơ ñu čih kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh sat kâo. Đưm sô truh ră anai, mơñum pai, djŭp hơ̆t, klĕ wĕ, pơdih sang anŏ amĭ ama, adơi ayŏng, wơ̆t lu ngă tơlơi pơmĭn kâo kơnăm mơmŏt. Ngui ngơr đeh asar sat ƀai tơlơi soh kâo truh pơ Khua Yang, ngă kơ pran jua kâo tơdu, dŏ lu tơlơi soh pơkŏn, kiăng kơ Ơi Adai pap brơi kâo đa, rơkâo kơ sang Ơi Adai wơ̆t ding kơna, ding kơna ană bă Ơi Adai djru iâu laĭ brơi kâo. Pô čih hră Rah Lan Thĕ, plơi Breng 1, hlăk ngă ling tơhan, bộ đội. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi. Hră mrô 2 anŭn jing kơ neh Ñor, ñu kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Amĭ Gin ñu hmâo tơlơi ruă tơkeng, dŏ đih ƀơi sang ia jrao ka suaih hlâo ôh. Tăp năng tơlơi hơget, tơlơi tơdu rơmơ̆n, tơlơi soh ƀơi anăp Ơi Adai kiăng Ơi Adai pap brơi. Hră tal klâo. Kâo bơni kơ Ơi Adai, kơkuh abih bang, kiăng rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi sang anŏ gơmơi. Amĭ Lưng hmâo tơlơi ruă, arăng lĕ, kiăng Ơi Adai pap brơi laih anŭn pơsuaih brơi mơ̆n. Ƀing ta djru iâu laĭ brơi neh ñu amĭ Lưng hmâo tơlơi ruă. Ƀing ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai klôm, ƀing ta iâu laĭ kơ tơpul pơala, iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, laih iâu laĭ kơ tơpul ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, rĭm tơpul ƀing ta thâo laih. Amăng anŭn hmâo ƀing wai se, wai sang, djŏp mơta bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Iâu laĭ kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta, laih iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing dŏ amăng tơlơi ruă nuă ruă duăm, tăp năng ƀu truh kơ anih ƀing ta ôh, laih anŭn ƀu pơhaih đĭ ƀơi anăp ƀing ta mơ̆n, ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing pơ anăp anai hmâo tơlơi hrăm kơ tơpul ƀing čơđai klâo hrơi, mă mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi klâo. Ƀing čơđai hrăm hê. Laih iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing tơpul ƀing đah kơmơi jơnum sơ kết blan 6 anai jing lơ 27 hrơi pă anai ƀing ta ăt djru iâu laĭ brơi. Laih iâu laĭ kơ ƀing hrăm Thánh Kinh căn bản, anŭn jing amăng lơ 22 blan 7 ƀing ta hơdơr iâu laĭ. Wơ̆t lu mơta tơlơi iâu laĭ ƀing ta hơdơr. Mông anai mơ̆n hlơi pô hmâo ka hmâo ƀu hmâo rơkâo đĭ ôh, ƀing ta ăt pioh mông mơ̆n, kiăng kơ hlơi pô hmâo tơlơi pơrơđah đĭ thâo, tơlơi hơget thâo ƀơi mông anai. Tơdah ƀu hmâo ôh ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt kâo kơ tha sang yang ơi Đưn pioh mông iâu laĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta mơ̆n hrŏm tơlơi iâu laĭ, tơlơi mơñum amăng pran jua ƀing ta tui hăng pô thăng yang ñu hmâo pơđah laih, mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô jing sa Ơi Adai gơmơi đaŏ. Ơi Adai anŭn jing Ơi Adai pô hrih rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Mơnơ̆ng anŭn ană mơnuih gơmơi ƀuh rai. Gơmơi thâo krăn tơngan Ih pô mơjing, samơ̆ Ih ăt man mơjing rai ană mơnuih gơmơi rup hơbô̆ kar hăng Ih. Ih pioh ană mơnuih gơmơi lăng abih dram nam Ih mơjing anŭn rŏ biă mă, hiam biă mă, hrăp biă mă, samơ̆ ană mơnuih gơmơi lăng kơ abih mơnơ̆ng anŭn ñu ƀu hrăp kơ pran ôh. Khua Yang ơi, gơñu hmư̆ asăp arăng gah glai, dơnai arăng gah găn. Ñu rơbat tui, ngă tui. Yua mơ̆ng tơlơi ƀu gưt asăp Ih mơtă anŭn, ƀar ană mơnuih gơmơi lŏm ta tơlơi gơmơi bưp găn, ơ Khua Yang ah. Nanao, Ih pơmĭn čeng ră ană mơnuih gơmơi dŏ ƀơi rŏng tơnah anai. Ơ Khua Yang ah, tơdah Ih ƀu hmâo hơdră hiam brơi ană mơnuih gơmơi ôh, kâo rĭm čô abih bang ƀing ayŏng adơi amai gơmơi amăng sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai, gơmơi ƀu thâo krăn ôh hlơi Ih jing Ơi Adai ah. Anŭn yơh ană mơnuih gơmơi dơ̆ng nao kơ tơlơi rai, tơlơi răm, tơlơi rơngiă, tơlơi djai tal dua ƀơi tơnao apui. Ơ Khua Yang ah, mơnơ̆ng Ih jing hiam biă mă, anŭn ană mơnuih gơmơi, Ih ƀu kiăng ană mơnuih gơmơi răm rơngiă ôh. Ih ƀu kiăng sa čô dŏ glaĭ mơ̆ng tơnah anai, Ih kiăng pơklaih ană mơnuih gơmơi. Ih hmâo hơdră hiam brơi ană mơnuih gơmơi găn mơ̆ng ană Yêsu rai mơ̆ng tơnah anai, buh mă drơi jăn soh ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ah, tơlơi pơmĭn soh gơmơi, pran jua soh gơmơi, ƀơ̆ng jơlah hiăp soh gơmơi, ngă lŏm ta tơlơi Ih pi mă tŭ, glăm tŭ tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih arăng pơ̆ng Ih pơkiaŏ pơkăl yua tơlơi soh kâo rĭm čô ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang ah, anŭn Ih pŏk brơi hơdră jơlan brơi ană mơnuih gơmơi găn nao kiăng tơlơi hơdip Ih pha brơi hlơi pô đaŏ Ih, ơ Khua Yang ơi. Mơguah anai Ama ơi, kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih, anih plei Breng gơmơi, rơkâo Ih blung hlâo pap brơi tơlơi tŭ wăt kâo mơ̆n. Tơlơi soh kâo, Ama, amăng tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp, bruă ngă ƀu djai jor ôh, kâo hơdip sang khăn anai. Kơnang tơlơi pap Ih Ơi Adai ah, pap brơi kâo pô Khua Yang ơi. Mrô sa mông anai Ih dơr kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Hmâo ding kơna Ih, ơi Misen pơ anai, hăng yă Misen pơ anai mơ̆n, Ih dŏ bĭt ñu tah thŭn tha rơma laih. Ơ Ama ah, pran kơtang ƀu anăm hrup hăng sô anŭn dih dơ̆ng tah. Ih jing Ơi Adai, ngă brơi kơ pran kơtang kar hăng čim grư̆. Pơpă anih ñu kiăng nao, Ih laĭ Ih jing brơi kơ ñu dưi truh mơ̆n Khua Yang ah. Mơ̆ đaŏ sĭt tơlơi anai Khua Yang ơi, Ih dŏ bĭt mơ̆n, pô djru bruă ñu Ama Klian, hăng Ama Daniel, ơ Khua Yang ah. Thŭn dŏ mơda pran jua dŏ kơtang, ơ Khua Yang Ih djru kơ ñu mơ̆n, kiăng ñu dưi djru hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ih. Tŏ tui dơ̆ng kơ klâo čô ƀing pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina, djru kơ bruă sang Ơi Adai Ih. Lu amăng sa boh huyện Ia Grai gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng B6 truh kơ B12 dih. Ih ơ Ama, Ih dŏ bĭt ƀing jơlan rơbat, ƀing ayŏng adơi gơmơi rơbat nao. Tŏ tui mơ̆n kơ 17 čô ƀing hrăm giŏng laih kơ bruă ƀu dŏ pơ anai. Anai pơpha brơi kơ ñu anai, anai čŏ ngui sang Ơi Adai pơ anai đa pơ dih, đa dŏ glaĭ. Ơ Khua Yang ah, ka djơ̆ hrơi mông pă ôh. Ơ Ama, sang Ơi Adai klôm dưi pơpha brơi kơ ñu dŏ anih pă. Ơ Ama, yua kơ anai lu ƀing ană čô ană bă Ih sang Ơi Adai Ih, lu anih anet dŏ kơƀah ƀing mơnuih pha pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo Ih mơ̆n dưi ngă bruă anai tañ, kiăng dưi čem rong ană triu Ih, ană bă Ih, kiăng ñu dưi prŏng tui amăng tơlơi thâo krăn Ih, ơ Khua Yang ah. Hơdơr mơ̆n Khua Yang ơi, mông anai Ih djru dơ̆ng kơ 12 čô ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo pô čih hră, tal sa, tal dua, pô djă gơnam, hăng pô djru bruă, laih dơ̆ng abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt. Kiăng kơ tơlơi gơmơi ngă bruă anai, ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn sa dua, ƀu sa dua klâo ôh, kơnơ̆ng sa tơlơi pơmĭn. Anŭn yơh bruă Ih mă dưi jing dưi jơ̆ng. Wơ̆t dah ñu prŏng ñu glông dŏ pă, dah gơmơi hrŏm hơbĭt sa ai bruă Ih ñu dưi pơgiŏng hĭ Ama ah. Ih tuh bơni hiam brơi kơ tha sang yang gơmơi amăng gưl anai. Ơi Adai ah, dŏ bĭt mơ̆n Khua Yang ơi, kơ bruă kơ ƀing nĕ neh gơmơi dưi prăp pre kơ tơlơi pơjơnum hrăm klâo hrơi hê pơ anăp anai. Ơ Ơi Adai ah, ƀing nĕ neh ană čô gơmơi mơ̆ng hrơi mơgi truh kơ hrơi klâo, Ih djru ƀing nai ñu bĕ. Kiăng kơ abih bang ƀing gơñu hmâo prăp pre laih, kiăng ñu hmâo sul kul ôh. Kiăng ñu tŏ tơnŏ hrŏ tui kơ bruă ñu hmâo pơkra laih, dăp dưm laih, ñu djơ̆ klă tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ih pha brơi ƀing nai čơđai kơ ƀing gơñu. Laih ƀơ̆ng tŏ tui dơ̆ng kơ ƀing tŭk tơnă yă bai, amăng klâo boh plei anŭn Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Ih pha pran kơtang ƀing neh wa gơmơi, biă mă ñu kơ hrơi gơmơi ƀu thâo krăn ôh, jan dah biă. Ơi Adai ah, kâo mơit rơkâo kơ tơlơi pap tơlơi khăp Ih Ama ơi, lăng trŭn Ih pha brơi gơmơi hmâo tơlơi khŏng djă, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi ngui ngor kơ ƀing čơđai, hrŏm hơbĭt tơlơi hrăm klâo boh hrơi anŭn Ama ah. Tŏ tui kơ tơlơi pơjơnum ƀing ană gơmơi sơ kết, lơ 27 kơ kiă mơ̆n, Ih dŏ bĭt hăng abih bang ƀing pôl pơala, amăng kơ rai ƀing krŏng bruă ƀing ană gơmơi. Ih pha brơi tơlơi pơmĭn hnâo kơ rơgơi gơñu kơ kiă mơ̆n Ơi Adai ah. Gơmơi pô ƀu dưi kơ sa mơta ôh, gơmơi ƀu jing mơnuih tơlơi pơmĭn phiar pih, hluh hlŏm tơlơi pơhiăp. Bruă Ih kŏ jing gơmơi ƀu hluh Ơi Adai ah. Ih jing Ơi Adai pô nao hlâo hơget gơmơi jing ngă bruă Ih ơ Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Khua Yang ơi, Ih dơr mơ̆n Khua Yang kơ ding kơna Ih dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, hmâo 27 čô, Ih dŏ bĭt ƀing akŏ gơñu, ƀing kiăng mă bruă hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai pơdih, wơ̆t kơ amăng 60 boh tinh thần dơ̆ng mơ̆ng Dư truh pơ Kthŭng. Ơ Ama, Ih dŏ bĭt ƀing ayŏng adơi gơmơi, ding kơna Ih mă bruă kiăng kơ dưi pơmĭn nao kơ ană čư̆ čan gơmơi, lu boh sang Ơi Adai đa dŏ tơnap dŏ gleh, arăng dŏ pĭ pĭt gleh tơnap yua kơ tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih. Thầy Phước Trường kiăng hmâo tơlơi pơmĭn kơ Ih ơ Khua Yang ah. Ih tŏ tui mơ̆n kơ ding kơna Ih amăng pôl pơala, amăng kual rai lai gơmơi, kơnang tơlơi pap Ih dŏ pĭt kơ khua pơtô Ama Ngŏk, Ama Phuni, Ama Ơi Blŭm, laih dơ̆ng Ama Đa, Ama Duy. Ơ Khua Yang ah, abih bang ƀing gơñu hrŏm hơbĭt ră anai Ih pô pha brơi kơ gơñu tơlơi hmâo tơlơi rơgơi, abih bang bruă gơñu ngă, anăp noh ƀing kơnuk kơna hăng plơi pla kơ kĕ mơ̆n, kiăng gơñu hmâo tơlơi rơgơi. Ơ Ama, Ih djru mơ̆n kơ abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi či rơyăk rơbat amăng thŭn 2025 či kơjăp ană kơnăp anai, Ih pha brơi kơ gơñu kơ kĕ mơ̆n. Tŏ tui mông anai mơ̆n Ơi Adai ah, Ih dŏ pĭt ƀing kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo pơmĭn laih kiăng pơkra glaĭ rơgong sang kơkuh pơpŭ Ih yua kơ hmâo lu ñu tơ̆ tơl laih, phŏ ŏ laih, kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n pha brơi kơ gơmơi gơnam mơ̆n, kiăng mơ̆ dưi ngă sa bruă mơ̆n, kiăng kơ dưi pơsir hĭ abih bang hơget mơ̆ hmâo pơmĭn laih, trŏng sai laih mơ̆ng hrơi blan pơklŏn. Ơ Ama, kiăng Ih laĭ glaĭ pha brơi kơ gơmơi. Ơ Ơi Adai ah, mông anai Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng hmâo kơpul yua WC. Ama, Ih pha brơi tơlơi pap Ih kơ gơñu mơ̆n, kiăng kơ gơñu dưi tŏng ten abih bang bruă. Hlơi pô tŏng ten bruă anet, Ih či brơi ñu tŏng ten bruă prŏng mơ̆n sa hrơi. Ơi Adai ah, Ih pap brơi kơ gơñu mơ̆n ră anai. Ih djru mơ̆n Khua Yang ah, wa ñu wai sang Ơi Adai gơnam Ih amăng sang kơkuh pơpŭ ră anai. Anih prŏng biă mă, lu gơnam. Mă jăn păn sŏng anŏ ñu ƀu djŏp tum ôh. Kơnang tơlơi pap Ih hrŏm hơbĭt, Ih ling jang hiam Ih dŏ pĭt hăng pơgang brơi. Lu ƀing mơnuih sat ƀai, ƀing mơnuih ƀu hiam ôh, rai kiăng pơsuaih gơnam. Yua kơ thŭn hlâo dih, ñu hmâo rơngiă laih gơnam sang Ơi Adai Ih dua tal. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, wơ̆t tah tui anŭn, Ih ƀu ƀah ôh, pha brơi kơ gơmơi gơnam tŏ tui dơ̆ng. Tui anŭn Ama ơi, mông anai gơmơi bơni hơơč Ih, Ih djru kơ pha brơi kơ sang anŏ wa ñu hmâo tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Laih tuh bơni hiam brơi kơ ƀing tŭk tơnă yă bai, wa ñu pơ anai hăng Ama Jưng, wơ̆t lu ayŏng adơi hrŏm hơbĭt, hăng amĭ đan kơ kĕ mơ̆n mông anai Ama ah. Ơ Khua Yang Ơi Adai, mông anai kâo pioh đĭ kơ Ih, Ama Ih dŏ ding kơna Ih tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng, hmâo kơ ƀing kơ pluh dôm čô, ding kơna Ơi Nglañ, ding kơna Ih Ơi Duy, ding kơna Ama Rơbli, ding kơna Ama Thê, ding kơna Ih Wanh Lil, ding kơna Ama Hruen, Ama Triệu, ding kơna Ih Ama Lina, Ama Liêm, Ama Yong Ñu Hiu, Yong Ñu Blin. Ơ Khua Yang ah, dơ̆ng lu ƀing ayŏng adơi gơmơi pơkŏn, Ih pô hơdơr ƀing gơñu rơbat nao lu anih, đa taih, đa jĕ, đa anih tơnap, đa anih kơƀah, đa anih hmâo. Ơ Ơi Adai ah, abih bang bruă Ih jing Ơi Adai hmâo prăp pre laih mơ̆ng rŏng dơ̆ng tơlơi pô hlơi kơ ngă bruă Ih hăng tơlơi tŏng ten. Ơi Adai Ama hơi, mông anai gơmơi pioh đĭ kơ Ih, ơ Khua Yang ah, Ih dŏ mơ̆n ayŏng adơi gơmơi dŏ amăng tơlơi ruă tơnap tap, đa dŏ sang mơgang, amăng dôm boh sang mơgang amăng kual rai lai gơmơi. Ih dŏ pĭt mơ̆n, hrup hlak hmâo pơđah đĭ laih, klâo pă rơma čô, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ rah lan thê, ană mon gơmơi, ñu mă tŭ laih tơlơi đaŏ Ih, ră anai ñu dŏ ngă ling tơhan. Ih pap brơi ñu mơ̆n tơlơi hơdip ñu pơ anai pơklŏn. Ñu hơdip phara hăng mơnuih pơkŏn. Ih jing Ơi Adai hmâo tơlơi pap rơbeh rơbai. Nanao hlơi pô rơkâo pha mơnăp Ih, Ih jing Ơi Adai yơr tơngan hăng rơgao. Ơ Ama ơi, dŏ djru mơ̆n kơ amĭ Gưn, dŏ sang mơgang, tơkeng giŏng laih hlak dŏ ruă anai, Ih pô nao čuă ngui hăng juh alum ñu pơsuaih pơhlao pơkĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Ih djru mơ̆n amai ñu Yen dŏ đih ruă pơ sang mơgang anŭn. Ơ Khua Yang ah, Ih pap brơi kơ ñu kơtkĕ mơ̆n. Ih hơdơr mơ̆n Khua Yang ah, ană mon kâo hrup lĕ amĭ Mŏ An, ruă breh mơta ñu, yua kơ hrơi mông ñu dơ̆ng glaĭ pơ čar tač rơngiao ñu ƀu dŏ taih ôh. Rơkâo tơlơi pap Ih Ơi Adai ah, nao čuă ngui sang anŏ ñu mơ̆n. Wơ̆t wa Ñuñ kơtkĕ mơ̆n Ama ah, tha rơma rơbat tơyô ƀu kruh yuh ƀu tơl dơ̆ng tah, tĭ yĭ drơi jăn ruă nuă. Ơi Adai ah, Ih pô jing Ơi Adai nao čuă ngui kơ sang anŏ ană mon wơ̆t wa kơtkĕ mơ̆n mông anai Ama ơi. Ơ Ơi Adai ah, tuôm asăp kâo hmâo kwưh rơkâo kơ Ih, hmâo mơ̆n kơ ƀu djŏp tum ôh, rơkâo tơlơi pap Ih mơ̆n, hiăp pơala brơi kâo, hlăng rĭm čô ayŏng adơi gơmơi dŏ amăng tơlơi pap Ih mông anai Ama ơi. Gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao hơdră kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 132. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. sa ai rơbit kâo kơ tha sang yang Ơi Adai pioh mơ̆ng iâu laĭ ƀơi mông anai. Ta pơgop hơbĭt. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai, nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă hăng ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih lui anih yom yang amăng adai mă drơi jăn ană mơnuih rai pơ lŏn tơnah anai. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Ama. Hrơi anai jing hrơi hiam klă. Nanao sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, guah anai wơ̆t dah ia hơjan Ih pha brơi gơmơi. Ia hơjan hiam, samơ̆ jơlan rơbat gơmơi sah pơsĭn, samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih. Ơ Khua Yang hmâo pha brơi gơmơi dưi rai truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih mơ̆ng bah tơlah gơmơi, mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi, mơ̆ng pran jua rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, ƀơi guah anai, Ih pap brơi tơlơi kơƀah amăng tơlơi hơdip kâo, pơala kơ sang Ơi Adai Ih ƀơi mông anai. Ƀu djai jao ôh amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh pơhiăp, amăng bruă mă. Ơ Ama, amăng rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, mông anai, gơmơi ƀuh glaĭ, Ih pha brơi gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao hơdip hyu hơduah, phara mă bruă, phara hơdip wih wăng, ơ Khua Yang đơđa mă bruă, jang arăng gơ̆p, ơ Khua Yang kiăng abih bang tơlơi gơñu hmâo, ơ Khua Yang ƀơi mơguah anai. Ih ñu ba rai ƀơi sang yang Ih, pơyơr đĭ laih ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Khua Yang đơđa ngă nai kai, đơđa bruă cao su, đơđa sĭ bui mơnŭ, lu mơta yơh Ih pha brơi gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Kiăng rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang, pơmĭn bĕ tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo ƀuh glaĭ gơmơi hơdip asar bơngăt ăt kar kaĭ mơ̆n, kiăng gơmơi thâo pơmĭn glaĭ gơmơi hơdip asar hiư̆m pă, gơmơi hyu duah kiăng čem asar gơmơi hiư̆m pă. Tơdah gah bơngăt ăt gơmơi pioh mông hrơi gơmơi, laih gơnam gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, yua ƀơi anih anŭn boh hiăp Ih laĭ laih: Ƀu hmâo bring ƀơ̆ng, ƀu hmâo ma reh ôh. Ơ Khua Yang, kŏn hmâo mơnuih klĕ mă dơ̆ng lơi, kiăng rĭm čô gơmơi thâo pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, đa ayŏng adơi gơmơi pơyơr sa črăn amăng 10, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr tui tơlơi juăt hơget gơmơi hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Ơ Ama, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang mơ̆ng tơlơi hơdip asar. Ơ Khua Yang, thâo wih wăng, thâo mă bruă, kiăng čem asar gơmơi, mơnơ̆ng gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Gah bơngăt dơ̆ng kiăng gơmơi nanao thâo dŏ jĕ giăm Ih. Ơ Khua Yang, nanao thâo hơduah Ih, nanao thâo pơlir hơbĭt hăng Ih amăng tơlơi gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih djru bruă tơpul ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng. Ơ Khua Yang, mông anai dôm gơnam anai gơmơi pơyơr đĭ rơkâo tơlơi khăp pap Ih hơơč mơyun hiam kơ abih bang gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, mơ̆ng asar truh bơngăt gơmơi kiăng thâo đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui amăng tơlơi thâo dŏ jĕ giăm Ih. Mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tŏ tui, dŏ sa tơlơi adoh. Tơlơi adoh kơ ƀing tơpul tha hrăl. Amăng tơlơi adoh mrô 332. Akŏ ñu tơlơi tơnap abih laih. Rơkâo kơ tơpul tơlơi adoh. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta prăp met pran jua ƀing ta. Wai lăng mơ̆n ană bă ƀing ta tơdang ñu hia, tơdang ñu pơhôl. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta tui prăp met hiam, ƀơi mông anai ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo abih bang ƀing phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta dŏ jum boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai pơtô boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Tơdang kâo đŏk čih lăm hiăp Ơi Adai, ƀing ta či răk hơbĭt. Yua kơ ƀing ta hmâo čih laih. Ta đŏk čih lăm phŭn anai. Sa, dua. Khăp pơmĭn kơ tui hăng sa rơđeh ba kơ tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp pơmĭn kơ tui hăng Yang Bơngăt Hiam ba kơ tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Sa wơ̆t dơ̆ng. Khăp pơmĭn kơ tơlơi tui hăng sa rơđeh ba kơ tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp pơmĭn kơ tơlơi tui hăng Yang Bơngăt Hiam ba kơ tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Rôm črăn 8 lăn 6. Ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama ană hiam. Ih pap tơduat kâo, laih pap tơduat rĭm čô gơmơi mơ̆n. Ƀơi mông anai, gơmơi pơjưh pơdơi hĭ tơlơi adoh kơkuh pơpŭ, gơmơi nao kơ hmư̆ pơhiăp Ih. Kơnang tơlơi pap Ih pha brơi kơ kâo laih rĭm čô gơmơi, či hrăm hơbĭt amăng hră Rôm anai. Kơnang Ih pô črâo brơi, pơtô blang brơi gơmơi thâo amăng tơlơi Ih kiăng gơmơi thâo ƀơi mông anai. Gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo, ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh hăng bơni kơ Ơi Adai, yua kơ pha brơi tơlơi dưi mơyang hiam Ñu. Dŏ hrŏm git gai, wai lăng ƀing ta amăng sa blan rơgao, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi pơiă, kơtang bơyan phang, samơ̆ Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap pha brơi hrơi anai, jing jan hlim, ngă brơi ƀing ta rơ̆ ơn hiam biă mă. Ăt hmâo mơ̆n yua kơ hơjan anŭn, ngă brơi ayŏng adơi ƀing ta ƀu dưi truh ôh. Samơ̆ kơnang Ơi Adai pap brơi, dôm ƀing dưi truh, ta či mă tŭ tơlơi mơyun hiam, hmư̆ pơhiăp Ơi Adai anai. Samơ̆ ayŏng adơi ƀing ta ƀu dưi truh ôh, čang rơmang kơ rĭm čô ñu hmâo online trực tuyến, ƀing ñu hrăm glaĭ amăng hrĕ phone, điện thoại ƀing ñu. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing djă bruă, hăng ƀing djru đaŏ, hmâo khăp kơ Ơi Adai, ƀu huĭ ôh kơ iă, kŏn huĭ kơ hơjan lơi. Ƀing ta truh pơ anih anai, Ơi Adai či pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta hmâo pơsăn laih. Ƀu huĭ kơ iă, ƀu huĭ hơjan ôh, ta truh pơ anai. Kâo Ơi Adai tŭ hiam rĭm čô ƀing ta. Ta nao mơ̆ng tơlơi hrăm pơhiăp Ơi Adai anai, akŏ ñu khăp pơmĭn kơ dua gah tơlơi kiăng. Rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi kiăng phara phara. Amăng lŏn tơnah tơ anai, hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt, hmâo tơlơi bơngač. Hmâo ană juăt mă bruă amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hmâo ană ƀu khăp ôh kơnăm mơmŏt, khăp kơ tơlơi bơngač. Hmâo ană pơrơmut tơlơi bơngač, khăp tơlơi mơmŏt. Ană khăp kơ tơlơi kơnăm mơmŏt, pơrơmut kơ tơlơi bơngač. Yua anŭn yơh jing ană mơnuih ƀing ta hmâo dua kơnuih hăng dua drơi jăn. Tơdah ƀing ta hmâo laih dua yang, yang hiam, yang sat. Ñu pơmă sua ƀing ta, kiăng ngă khua pran jua ƀing ta. Ñu git gai ƀing ta. Ta tui gah pă, yua pô ta ruah. Ta tui gah yang hiam, hơget tơlơi tŭ yua kơ ta. Ta tui gah yang sat hơget kơ yua ta. Anŭn ta či hrăm hơbĭt anai. Akŏ ñu khăp pơmĭn kơ dua gah tơlơi kiăng. Khăp pơmĭn kơ dua tơlơi kiăng anai. Amăng hră Rôm črăn 12, črăn 2, ƀing ta hmâo laih črăn phŭn. Anăm hlao tơlơi rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih, yua kơ mơ̆ng tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ơi Adai, laih anŭn hơget ngă klă tôm. Drơi jăn ƀing ta ƀu thâo ôh hơget anŏ hiam, anŏ geh găl djơ̆ tơlơi Ơi Adai kiăng. Samơ̆ hmâo Ơi Adai pơčrang brơi ƀing ta thâo. Bơ kơ ayŏng adơi ngă tui rơnŭk anai ñu ƀu thâo ôh tơlơi Ơi Adai kiăng. Kŏn thâo hơget pơmơak Ơi Adai lơi. Samơ̆ hlơi pô ñu ƀu ngă tui ôh rơnŭk anai juăt ngă, ñu či thâo tơlơi Ơi Adai kiăng. Ñu thâo hơget pơmơak kơ Ơi Adai, hơget jing djơ̆ găl. Amăng hră Rôm, ơi Pôl čih mơit nao ƀing đaŏ pơ Italia, jing ƀing Rôm. Pôl pơthâo brơi, anăm hlao tui rơnŭk anai, mă hră ơi blang anăm ngă tui tơlơi juăt ngă. Tơlơi juăt Jrai ƀing ta ngă ta thâo laih. Hrup hăng ta ka đaŏ. Anŭn ta wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Hmâo ƀing ta juăt ngă tui hăng lŏn tơnah ngă. Hmâo ƀing đaŏ kơ Ơi Adai lu, samơ̆ ngă tui hăng Ơi Adai ƀiă đôč, ngă tui asar kiăng. Yua anŭn yơh, ơi Pôl čih hră mơit nao ƀing Rôm, kiăng ñu laĭ anăm hlao tui rơnŭk anai juăt ngă ôh. Rơnŭk anŭn hlak rơnŭk Rôm, mơnuih ka đaŏ ngă phara, mơnuih đaŏ ngă phara. Rơnŭk ta anai kơ mơ̆n, ƀing đaŏ ñu ngă tui pơhiăp Ơi Adai ñu phara. Ƀing mơnuih ƀu đaŏ ñu ngă tui hăng lŏn tơnah ñu kiăng phara. Samơ̆ ƀing đaŏ ta ăt hmâo đa ngă tui hăng lŏn tơnah kiăng. Anŭn yơh Rôm anai pơtă kâo pơtă rĭm čô ƀing ta. Anăm hlao tui rơnŭk anai ngă ôh. Samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ tơlơi pơmĭn ƀing ta, pran jua ƀing ta, bruă ngă ƀing ta rĭm hrơi. Pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gih khŏm plih kơ phrâo. Plih phrâo rup tui hăng Ơi Adai. Pơjing ƀing ta mơnuih hơdip hiam klă tơpă. Samơ̆ tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu plih ôh pran jua ƀu tơlơi pơmĭn ƀing ta ôh. Ta đaŏ Ơi Adai, anăn gah rơngiao đôč, samơ̆ amăng lăm pran jua ƀing ta ka jing pô đaŏ sĭt Ơi Adai ôh. Yua anŭn hrơi anai ta či hrăm hơbĭt. Hmâo hră Ơi Adai pơtă mơ̆n 1 Yôhan črăn 2 lăn 15. Anăm khăp kơ lŏn tơnah ƀôdah hơget mơnơ̆ng lŏm kơ lŏn tơnah. Tơdah hlơi pô khăp kơ lŏn tơnah, tơlơi khăp Ama ƀu dŏ amăng ñu ôh. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai arăng hăng tơlơi đeh asar mơnuih, tơlơi mơta hưp kiăng, tơlơi pơgao kơ tơlơi hơdip ƀu tơbiă rai mơ̆ng Ama ôh samơ̆ mơ̆ng tơnah. Anai ơi Yôhan čih hră kơ ƀing đaŏ čơlah đuaĭ bru bra tal mơnah, yua arăng ngă sat kơ ƀing đaŏ. Ñu ƀu dŏ plơi Yêrusalem dơ̆ng tah. Ñu dŏ amăng čar Yuđa dơ̆ng tah, ñu dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Lu anih, anŭn Yôhan čih hră anai mơit nao kơ abih bang ƀing mơnuih dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Huĭ hyưt kơ dŏ amăng čar Israel, Yêrusalem anŭn arăng ngă sat ƀing đaŏ. Anŭn čih hră mơit nao. Anăm khăp lŏn tơnah. Lŏn tơnah anai ƀu djơ̆ ôh gơnam Ơi Adai hrih pơjing. Hrup hăng sầu riêng, cà phê, hrup hăng hmua pơdai glai tơnah tơ ôh. Lŏn tơnah anai kiăng laĭ tơlơi akŏ pơjing. Tơlơi arăng ngă bruă. Tơlơi arăng phôl ngui. Tơlơi arăng doh suang. Tơlơi arăng phôl, tơlơi hơ̆k mơak amăng sa đeh. Yuan iâu xã hội. Anŭn jing lŏn tơnah. Tơlơi hơdip ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Tơlơi dram gơnam amăng lŏn tơnah anai. Anŭn ñu laĭ anăm khăp kơ hơget mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai ôh. Hlơi pô khăp kơ lŏn tơnah anai, tơlơi khăp Ama ƀu dŏ amăng ñu ôh. Hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, ñu dŏ khăp kơ lŏn tơnah, khăp hơdip ngă tui hăng lŏn tơnah, hrup ka ƀu đaŏ ôh. Tơlơi khăp Ama ƀu dŏ amăng ñu ôh. Kiăng laĭ tơlơi Ơi Adai khăp anŭn ƀu pha brơi ñu ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơklaih, ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Ñu anŭn jing rơngiă hĭ Ơi Adai khăp kơ ñu. Yua kơ ñu khăp lŏn tơnah, tơlơi khăp Ama ƀu hmâo amăng ñu ôh. Rơngot biă mă. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Lŏn tơnah laih anŭn khul mơnơ̆ng amoih sat či rơgao hĭ. Samơ̆ hlơi pô ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng dŏ hơdip hlŏng lar. Abih bang tơlơi anŏ ta kiăng, sa pơ̆k sang đang hma se đĭ sang dŏ, dram gơnam, prăk kăk, tơlơi drưh ang, tơlơi hơ̆k mơak lŏn tơnah anai. Ñu ƀu dŏ nanao ôh, ñu rơngiă hĭ yơh. Anăm ôh yua kơ ƀing gơnam anŭn, ƀing ta tơl, ƀing ta lui hĭ tơlơi đaŏ. Yua kơ prăk kăk, yua kơ dram gơnam, ƀing ta lui hĭ tơlơi jơnum. Rơngot biă mă. Mơ̆ rơđa, ñu đaŏ Ơi Adai tong ten biă mă. Hlak ai hrŏm ƀing gơmơi đưm dih, amăng sang Ơi Adai Pleiku. Ñu tong ten mă jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Samơ̆ yă Phong gơ̆ ƀơi lăm. Ñu glaĭ Đức Cơ dih. Ñu ngă bruă prŏng. Ñu ngă gah chủ tịch mặt trận huyện. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi ngă bruă, ană ñu tŏ tui hrăm ngă khua prŏng, ngă công an, trung tá, đại tá, ngă bruă bác sĩ, lu yơh. Tơl hmâo ayŏng adơi nao čuă ñu kiăng ñu wơ̆t glaĭ. Ñu ƀuh, kâo kiăng wơ̆t glaĭ đaŏ mơ̆n. Samơ̆ huĭ kơ ană kâo rơngiă hĭ bruă ngă khua ñu. Anai ƀu laih. Huĭ biă mă. Hlơi pô ñu ngă tui rơnŭk anai juăt ngă. Tơlơi khăp Ama ƀu hmâo amăng ñu tah. Ñu rơngiă hĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu djơ̆ sa čô ñu ôh amăng lu ƀing ta. Kâo đưm kâo mă bruă kơnuk kơna anai. Kâo hăm krah kơ mă bruă Ơi Adai, hăm krah glăm kơnuk kơna. Kâo mă bruă mơ̆ng năm 76 truh pơ năm 90. Kâo rơkâo hră về hưu. Khua tỉnh trưởng Đinh Klum tơña, Yuan kơ ih rơkâo pơdơi. Hmâo hlơi ƀing Yuan ngă sat ih mơ̆n? Kâo laĭ ƀu hmâo, kâo yua kơ kâo kiăng pơdơi bruă Ơi Adai, samơ̆ kâo ƀu laĭ ôh. Kâo laĭ yua kơ sang anŏ kâo nao hrăm ngă bruă ih jrao laih. Sang anŏ kâo ƀu hmâo hlơi pô djru ôh. Kâo pơdơi. Ih glaĭ pơ sang ih ngă hơget? Kâo ngă hơget tui hlơi kâo dưi. Anai ñu kâo ngă bruă, kâo čai thô. Kâo hlŏng kâo blơi xe Honda kâo čai thô biă mơ̆n. Ñu tơña huĭ kơ kâo arăng tŭ juă ngă sat. Ƀing Yuan ngă sat, kâo laĭ hơget ôh. Kâo pơdơi yua kơ bruă Ơi Adai. Kâo hlăk mă bruă Yuan ổn định. Kâo ƀu djơ̆ nhân viên đôč ôh, kâo djă ngă khua anai. Yuan iâu kế toán trưởng. Kâo hmâo tơhan kâo dua klâo čô mơi. Anŭn kâo hmâo tơlơi dưi, tăp năng khua mơi, hiệu trưởng mơi. Ñu huĭ kâo mơ̆n. Abih bang ƀing gơ̆p mơi mă bruă ñu laĭ. Mơi ƀu huĭ ôh khua giám đốc, kâo huĭ ih hloh. Yua hơget ta tơpă. Samơ̆ kâo pơdơi glaĭ mă bruă anai. Kâo ƀu hmâo hmua ôh, kâo mă glaĭ nah ôh. Kâo brơi ană kâo sĭ krem, kâo ngă hra, kâo tŭk hra, ngă hra, muĭ sač, puih puăng laih anŭn kiăng hơdip, kâo lui hĭ bruă. Mŭk čung lĕ kâo či tơña rơkâo prăk kiăng djru ih, prăk blan ih pơ nhà nước dŭm pă, kâo či brơi anŭn kâo lĕ ƀu kiăng ôh, lui Ơi Adai čem rông. Bơni Ơi Adai mơ̆n, truh pơ anai. Kâo găn laih mă bruă kơnuk kơna. Samơ̆ kâo či lui hĭ mơ̆n, yua hơget, gưt asăp Ơi Adai. Ñu brơi mŭt đảng viên, ngă hră, kâo mă bruă hmâo lao động tiên tiến rem thŭn đôč. Samơ̆ sĕt lĕ lit lĕ kâo hmâo dua Tin Lành. Pô ƀang tổ chức lĕ ih lui dua boh tơ Tin Lành anai, mơi či brơi ih một đảng viên. Kâo lĕ kâo hmâo đảng laih, đảng Yêsu, đảng Ơi Adai. Kâo khĭn lĕ mơ̆ng năm 76 truh pơ năm 90, hlăk anŭn ka hmâo tư cách pháp nhân ôh. Kâo hmâo tơlơi jơnum hơbĭt hăng sang Ơi Adai pơ Kon Tum dih. Anŭn lĕ ƀing ta dŏ lŏn tơnah, ta ƀu hơdip lŏn tơnah ôh. Hŏt, kâo ƀu djŭp ôh, pai kâo ƀu mơñum ôh. Khua tỉnh trưởng anăn Sôl Tăng, mơi ngă lễ khai giảng, mơi Sôl Tăng nao khai giảng brơi anŭn. Kâo jing kế toán djru kơ bruă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ kâo dŏ hrŏm grê ƀang Sôl Tăng anŭn kâo ƀu mơñum pai ôh. Tơmơ̆n. Ñu lĕ ih mơñum pai, mơñum pai ôh, khua trưởng ban tổ chức anai. Ông này sợ Chúa phạt nên không uống rượu. Kâo phaih anăn Yêsu ƀơi đih sang hrăm, sang mă bruă, ƀơi jrao trước y sĩ. Ai mă liệt thâo. Mơi dŏ pơ anŭn hmâo ba tơlơi lu mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n amăng sang hrăm anŭn. Yua anŭn anai, ta dŏ hơdip lŏn tơnah, ta ƀu ngă tui lŏn tơnah ôh. Ta khŏm jing tơlơi bơngač sang. Tơl sang ia, tơl sang pơjai jrao, arăng dôm ƀing đaŏ Tin Lành nao mă bruă sang jrao. Bác sĩ Đung ñu tơña, ñu giám đốc. Ñu laĭ ih đaŏ Tin Lành hrup hăng ơi yă Mơsen bĕ. Ih ña laĭ. Dôm ƀing đaŏ Tin Lành nao mă bruă jrao ñu tơña ih đaŏ Tin Lành hrup hăng yă Mơsen bĕ. Ñu laĭ, ơ, brơi ñăn, mơi phân biệt thôi. Yua anŭn ƀing ta, dŏ lŏn tơnah, ta ƀu hơdip lŏn tơnah ôh. Ta khŏm phaih tơlơi pơhiam Yêsu mơ̆n. Rơngot mơ̆n ayŏng adơi ƀing ta. Khăp lŏn tơnah hloh kơ Ơi Adai. Huĭ hyưt biă mă. Yua kơ ta hơdip tui asar đeh. Khăp pơmĭn kơ bruă tui asar đeh kiăng. Samơ̆ hlơi pô hơdip tui Yang Hiam kiăng. Khăp pơmĭn kơ tui Ơi Adai kiăng. Khăp pơmĭn kơ tui asar đeh, ñu ba tơlơi djai. Samơ̆ khăp pơmĭn kơ tui Yang Hiam, či ba tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơdip. Yua kơ hlơi pô khăp pơmĭn kơ gah asar đeh, ñu jing iăt hăng Ơi Adai. Ñu ƀu tui gưt tơlơi juăt Ơi Adai ôh, kŏn dưi gưt lơi. Ƀing hlơi hơdip tui asar đeh, ñu ƀu pơmơak Ơi Adai ôh. Rơngot biă mă, tơdah ƀing ta hmâo hơdip hrup anŭn. Anai Ơi Adai khă ƀing ta anai. Hră Adoh Đăp, črăn 1, črăn 1 klâo ƀă. Mơyun hiam laih, mơyun hiam yơh, kơ hlơi pô ƀu ngă tui sat ƀai pơtô. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô ƀu dŏ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih soh sat. Ƀu rơbat hrŏm hơbĭt mơnuih sat ƀai. Kŏn dŏ hrŏm hơbĭt lơi ƀing mơnuih ƀrưh mơiah kơ Ơi Adai. Mơyun hiam biă mă. Samơ̆ pap mơñai yơh, ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam yơh, hlơi pô ñu ngă tui sat ƀai pơtô. Rơbat hrŏm hơbĭt, dŏ hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih soh sat. Dŏ hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih ƀrưh mơiah kơ Ơi Adai. Ngă tơlơi mơyun hiam. Hmâo sa čô nao bộ đội. Kâo tơña ñu. Ñu glaĭ bộ đội, ñu ngă lễ cảm tạ, ngă dơr. Mơi nao iâu laĭ brơi mơ̆n. Sa čô ñu glaĭ, ñu djă ba hlăk anŭn. 17 triệu. Hiam biă mă. Kâo tơña djŭp hŏt hiư̆m pai hmâo. Anŭn khă kơm biă mă ƀu brơi djŭp hŏt hiư̆m pai hmâo. Sa čô dơ̆ng. Ñu hmâo pluh dŭm triệu đôč. Kâo hiư̆m pă, hlăk ih dŏ bộ đội hiư̆m pă. Ñu kâo, kâo Ơi Adai pap brơi, kâo ñu hiư̆m pai yơh. Yua hơget? Yua kơ kâo thâo pơhiăp. Khua kâo, jak kâo dŏ hrŏm ñu. Bruă hrŏm ñu. Tui anŭn jing hĭ, kâo ñu hiư̆m pai ñu. Samơ̆ ră anai kâo ñu hiư̆m pai tơ̆ng mơ̆n, ñu laĭ kâo khut khăt, kâo glaĭ kâo ñu hiư̆m pai tah. Ta lăng kơ mơnuih huĭ hloh kơ huĭ Ơi Adai. Sadrak, Mêsak, Abêdnêgô dŏ pơ čar Babilôn. Ñu huĭ kơ Ơi Adai hloh kơ huĭ pơtao. Arăng glŏm war apui, Ơi Adai pơklaih ñu mơ̆ng war apui. Daniel, ñu huĭ kơ Ơi Adai hloh kơ huĭ kơ pơtao. Hlơi pô iâu laĭ hrơi, iâu laĭ kơ Ơi Adai đôč, glŏm war apui, war rơmung. Samơ̆ Daniel hrơi klâo wơ̆t ñu iâu laĭ ñu ƀu huĭ ôh kơ glŏm war rơmung. Tŭ tơlơi djai tơ mơ̆n. Samơ̆ ƀu hơngah Ơi Adai ôh. Nao tŭ Daniel, Ơi Adai pơgang pơklaih ñu amăng war rơmung. Pô pơčŭt čeh čao anŭn nao pơ war rơmung ƀơ̆ng hĭ ñu. Arăng glŏm ñu amăng war rơmung yua ñu pơčeh ƀlŏr. Tui anŭn pơdjai hĭ bĕ khul tơlơi amoaih lŏn tơnah dŏ amăng ƀing gih, kar hăng tơlơi rih răm, tơlơi ƀăk drăk, tơlơi hưp ham, tơlơi sat răm, laih anŭn tơlơi hưp ham, yua kơ tơlơi hưp ham anŭn jing kơkuh rup trah. Yua khul tơlơi anai yơh, tơlơi Ơi Adai hil truh kơ trŭn nao kơ ƀing mơnuih ƀu tui gưt hiăp Ñu ôh. Hlâo dêh ƀing gih ăt djĭp kar hăng anŭn, hlak dŏ hơdip amăng anŭn. Samơ̆ ră anai gih tŏh lui hĭ bĕ abih bang khul tơlơi hil, tơlơi krĕnh, tơlơi sat ƀai, tơlơi hiăp pơgao mơñah, laih anŭn tơlơi hiăp dĭ mơni amăng bah ƀing gih. Anăm hiăp ƀlŏr tơdruă ƀing gih ôh, yua kơ ƀing gih tŏh lui hĭ laih tơlơi hơđăp wơ̆t hăng khul bruă ñu. Laih anŭn buh mă khul mơnuih phrâo. Mơnuih hlak dŏ plih kơ phrâo amăng tơlơi thâo hluh, tui hăng rup pô hrih pơjing ñu. Anai jing tơlơi pơtă tăn kơ kâo rĭm čô ta. Khăp pơmĭn gah asar hmâo tơlơi tŭ yua hơget? Sa. Nuă pah kơ tơlơi hơdip asar, Rôm črăn 2, črăn 12 lăn 2. Hơget? Tơlơi khăp Ama ƀu dŏ amăng ñu ôh, 1 Yôhan črăn 2 lăn 15. Hlơi pô ñu khăp tui asar ñu kiăng, ngă tui asar kiăng anŭn, tơlơi Ama ƀu dŏ amăng ñu ôh. Rĭm čô ƀing ta hmâo yang, yang hiam, yang sat. Tơdah ih hmâo yang hiam, hmâo Ơi Adai Ama dŏ amăng ih. Ih mơyŭn hiam hloh kơ ƀing pơdrŏng hmâo ƀăk tih tih. Tơdah ih hmâo prăk klăk klai mơ̆ng lŏn tơnah anai, ih ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Prăk ih anŭn ƀu pơklaih ih mơ̆ng war apui ôh. Sa čô anai kâo wơr bĭt anăn ñu. Plei Blang Klâo. Ñu anai ê tong ten mă. Hlâo dih ñu đaŏ klah. Abih pluh dŭm thŭn. 20 dŭm thŭn. Ñu phrâo wơ̆t glaĭ 2011. 2021. Ih thâo mơ̆n ñu wơ̆t glaĭ. Arăng ba ñu war apui. Ñu đaŏ klah, tong ten mă đaŏ klah. Blang ba. Arăng ba war apui, ñu hĭ mă kâo đaŏ mơ̆n dŏ nao war apui anai. Samơ̆ ñu rơkâo Ơi Adai pap brơi ñu hơdip. Ñu rơpơi, rơpơi nao war apui. Hơdip glaĭ ñu sah abih pơ drơi jăn ñu. Ñu laĭ, ôh, kâo mĭn dah đaŏ ñu plei hiam abih ôh lah, đaŏ war apui. Ñu wơ̆t glaĭ pơtă ră anai tơjrŭm ñu phrâo ră kơ hrơi tơjuh dih, tơjrŭm pơ ñu. Kâo bĭt yơh anăn ană ñu, anăn ama ană ñu. Anai yơh ƀing ta răng. Lu tơlơi đaŏ, rŏ dah geh. Ƀu geh ôh. Rŏ dah djơ̆, ƀu djơ̆ ôh. Hră Yut čih mơ̆ng dih đŏk laih. Črăn 1 lăn 19. Ƀing đaŏ hmâo tơlơi kah pha phung kơnung djuai, ƀu hmâo yang hiam ôh. Hmâo lu ayŏng adơi ƀing ta dŏ gir, jrŭm hơjăn păn, jrŭm sang anŏ pô. Pơkah kơnung djuai. Tơdah amăng plei Breng, plei Blang, plei Jut ta ƀu hmâo ôh sang jrŭm, ih jrŭm sang pô ih djơ̆ yơh. Yua kơ ih ƀu hmâo anih jrŭm ôh. Samơ̆ tơdah hmâo mơ̆n sang jrŭm, ih ƀu nao ôh, jing ih kah gơ̆p ih pha phung. Tơlơi đaŏ ih anŭn mơ̆ng ană mơnuih kŏ pơjing, răng mă bĕ. Tơlơi anŭn ba tơlơi răm rai kơ bơngăt ih. Tơdah ih laĭ kơ hlơi mơ̆n tơña ñu, kơ dih kâo brơi ñu gơ̆ng jơlan laĭ. 10 dŭm thŭn ñu đaŏ klah. Tơ ñu hmâo tơlơi ƀuh arăng ba ñu mơ̆ng war apui. Ñu huĭ biă mă. Ñu thâo krăn wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai tơ̆ng tơ̆ng ră anai. Yua anŭn yơh, hlơi pô ñu ngă tui asar ñu kiăng, Ama ƀu hmâo dŏ mơ̆ng ñu, ƀing ta hmâo Ama laih kah. Hlơi hmâo Ama hmâo Ană, hlơi hmâo Ană hmâo Yêsu, hmâo Yang Hiam. Ñu anŭn mơyŭn hiam biă mă, ih ƀun rin, ih sang sô, ih sang kem tơ mơ̆n. Ih anăm blŏng bơngơ̆t, ih hmâo Ama yom hloh, ih hmâo sang hiam, ih hmâo sang hiam, rơngiă hĭ Ama. Ih anăm mă sua glai arăng, mă tơnah arăng, ih hăm jing kăk prăk su. Ih hmâo sang hiam, bạc tỷ, bạc trăm, bạc triệu. Brơi ih thâo krăn, tơlơi ih dram nam ƀu pơklaih ih mơ̆ng war apui ôh. Ih hơdip tơpă, ih huĭ pơpŭ Ơi Adai, ih ƀun rin hĭ tơnap. Sang ih ƀu hiam ôh, sang ih ƀu rŏ ôh, xe ih ƀu rŏ ôh, samơ̆ ih nao plei hiam, ih mơyŭn hiam hloh kơ arăng ƀă. Ih anăm mĭn ôh ƀing hmâo phước là có nhà hàng tỷ. Không có đâu. Ih mĭn pơdrŏng ih hmâo phước hmâo. Hlơi hmâo Yang Bơngăt Hiam, hmâo Yêsu, hmâo phước. Sa čô hmâo dram năm pơdrŏng biă mă, ñu ngă thêm pơ̆k dơ̆ng, kiăng pioh adai ñu, yua kơ adai ñu lu, amăng pik bŏ laih ñu krah pik dơ̆ng, kiăng hmâo adai bŏ mơ̆ng adih. Samơ̆ ñu djai nao war apui. Adai braih ñu arăng mă tui. Sa čô ƀun rin hĭ tơnap. Lazarơ. Ruă nuă mơ̆ng drơi jăn ñu rơkâo kôm dŏ rua rah, krăk sơi ñu lĕ trŭn ƀu brơi mơ̆n ƀak puh đuaĭ. Djai nao plei hiam dŏ pơdai Abraham. Ƀing ta răng mơ̆ bĕ. Anăm ôh yua kơ dram năm gram mŭk mơnah anai, yua pơ̆k sang đang hma. Yua ngă cán bộ, yua ngă khua prŏng. Kiăng hĭ ang, war apui tơguan ih. Ih nao čar Mi tŏ, nao čar Prăng tŏ. Ih rơngiă Yêsu hơget yom. Ih dŏ đa čar Việt Nam anai. Ih plah hla blang, hla ƀơ̆ng, hla plŏm. Ih nao plei hiam, pă yom. Hăng ih nao čar Mi, čar Prăng, ih rơngiă Yêsu, hiam hloh ih dŏ đa čar Việt Nam. Anăm mĭn ih nao čar tuai mơ̆, ih či hmâo mơyŭn hrăm, không có đâu. Kơ Yêsu, hmâo Ơi Adai Ama pran jua, hmâo lu ayŏng adơi ta đaŏ pơ čar Mi dih. Ñu glaĭ čar Việt Nam anai, kâo nao bưp ră ruai hăng ñu. Kâo jak ñu nao 10 boh sang nhà thờ, nhà nguyện. Ƀing gơmơi hơkrŭ, kiăng ƀing đaŏ nao plei hiam. Ƀing gih krŭ hơget? Malaki ơi Sar mơi dŏ mơnah anai, mơi dŏ đa Việt Nam anai. Arăng krư̆, arăng ƀang, arăng taih, arăng phak. Dŏ glaĭ Việt Nam anai kiăng kơ pơklaih ană Jrai, kiăng kơ nao plei hiam, kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing nao čar Mi krŭ hơget? Jơnum tơtă, jơnum tăn. Pơpha lu tơlơi jơnum. Ƀu pơgop ôh. Khua pơtô anai ngă iăt khua pơtô adih, khua pơtô adih ngă iăt khua pơtô anai, ƀu hmâo tơlơi thâo luă gŭ tơdruă ôh. Pap đơi. Hiam hloh ƀing ta luă gŭ, dŏ kơ yŭ tơlơi dưi arăng. Pơtao Sêdêkia, ñu jing sa čô pơtao. Hơget ñu bruă ñu ngă khŏm tơña pô laĭ hlâo mơ̆. Ñu laĭ Ƀaƀilôn kiăng blah ƀing ñu. Ñu nao pơ pô laĭ hlâo. Ơ pô laĭ hlâo, kâo tơña ih hiư̆m pă, dưi pơdơ̆ng glaĭ ƀĭ, blah dưi ƀĭ? Ơ Sêdêkia, ih luă gŭ, ih chịu thua wơ̆t. Ih hăng sang anŏ ih, plei pla ih rơnŭk rơnua. Tơdah ƀu tŭ ôh, ih či răm rai, sang anŏ ih či djai. Lŏn čar răm rai. Ñu ƀuh. Ih hiăp đơi ruă pran jua đơi. Mă krư̆ hĭ ñu. Ñu nao ƀing pô laĭ hlâo, đor. Huai ôh pơtao, ih nao blah ih dưi. Ƀaƀilôn či thua kơ ih. Ñu hmư̆ hiăp ƀing ƀlŏr anŭn, krư̆ hĭ Pôl hlâo amăng sang mơnă. Ană tŭ dơ̆ng, ñu ñang rai sa wơ̆t dơ̆ng. Ih lĕ tơpă, mơnăp kâo. Ih ƀuăn. Ih khăm tăp anăp Ơi Adai. Kâo ƀuăn, kâo ƀu djai ôh. Pơtao laĭ dơ̆ng. Ih chịu thua đầu hàng čar Ƀaƀilôn. Ih rơnŭk rơnua, sang anŏ ih rơnŭk rơnua, lŏn čar ih. Tơdah ih ƀu tŭ ư ôh, sang anŏ ih răm rai, lŏn čar ta răm rai. Abih bang ană pla, či jing hlŭn čar Ƀaƀilôn. Ñu mĭn. Ñu tơdah kâo đầu hàng kơ ƀing ană Israel ñu jao kâo ƀing sat ƀai. Ñu huĭ dua mơ̆n. Ñu gưt asăp Ơi Adai lĕ. Ñu mă tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ ñu đing dơ̆ng huĭ kơ ƀing gơyut gơyâo ñu. Ƀing ñu iâu cố vấn ñu, ƀing khua than, ƀing gơ̆t anŭn. Hil kơ ñu dơ̆ng, mă krư̆ ñu dơ̆ng. Pôl laĭ hlâo ñu laĭ: Huai ôh. Ơi Adai či wai lăng, Ơi Adai pơgang ih hmâo hơget ôh. Samơ̆ ñu đing boh hiăp Ơi Adai. Ñu ƀu tŭ ư đầu hàng ôh. Čar Ƀaƀilôn rai mă pơrai hĭ ñu. Khuĕk hĭ mơta ñu, pơdjai ană ñu, ƀơi anăp ñu. Ƀing ta, Ơi Adai brơi kơnuk kơna anai, rai giải phóng 55 là chương trình của Đức Chúa Trời. Không phải là cách mạng chiến thắng đâu, không có đâu. Đức Chúa Trời jao brơi ƀing anai wai lăng pơtô ƀing Jrai thâo ngă phê. Pơtô pla ană Jrai ƀing thâo pla sầu riêng. Ană Jrai tơ̆ng kơnơ̆ng kơ dŏ đôč răk Mi. Hơdip wơh, ƀu kiăng ngă bruă tah. Ƀu kiăng hrăm hră tah. Ơi Adai brơi chế độ Rôm wai lăng Israel, Yêsu dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ơi Adai. Pơmă, Yêsu dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ơi Adai. Samơ̆ Rôm Ơi Adai jao brơi Israel, Yêsu khŏm gưt asăp mơ̆n. Ƀing ta khŏm gưt asăp Ơi Adai. Ơi Adai brơi hiư̆m pă tơtruh, ta gưt. Anŭn jing hơdră Ơi Adai, tơdah ƀing ta kiăng ta pô, ta či tŭ mă tơlơi răm rai. Brơi ƀing ta hluh. Tơlơi dưi mơ̆ng tơnah anai, Ơi Adai. Ta dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm brơi Mi, Mi, Ơi Adai dŏ Prăng, Prăng, Ơi Adai dŏ brơi Yuan, Yuan, Ơi Adai dŏ brơi hơget. Hơdră Ơi Adai hmâo dưm dăp laih. Ta khŏm tơña ƀing ding kơna. Ƀing đaŏ Jrai ta klah kiăng pơdjai lĕ ƀing khua pơtô pơtô. Ñu kiăng djai ơi Sar, ñu kiăng djai kâo, kiăng djai Malaki, ră anai duah kiăng pơdjai Malaki mơ̆n. Mơnuih Ơi Adai ih kiăng pơdjai ƀu phara ôh. Sêdêkia anai, klư̆ hĭ Pôl hlâo. Ƀing ta răng mă. Anŭn hră čih Yêrêmi črăn 52, lăn 33 truh lăn 33. Dơ̆ng, pơtao Masia rơkơi mơ̆n, amăng hră 2 Tơlơi Ră Ruai črăn 15 lăn 14. Ñu gŏp bĭt kiăng blah Êđôm. Ñu mĭn ñu ƀu anăm ôh blah. Ñu pơgŏp hăng lu boh plơi, lu boh čar. Pah prăk ñu dôm pluh kơi wang. Kiăng kơ đru nao blah plơi Êđôm. Samơ̆ Pôl laĭ hlâo. Ñu laĭ mă: Huai kiăng kơ ih nao blah hơjăn ih tơ mơ̆n, Ơi Adai dŏp ih blah dưi. Bơ kâo, kâo kla rơngiă kơ dôm rơbâo anŭn, kĭ mah kâo pah ƀing than dih ƀă. Lui ai ñu, Ơi Adai či brơi glaĭ lu hloh dơ̆ng. Ñu gưt asăp, nao blah. Ñu mơnuih ƀiă đôč, blah arăng dôm rơbâo čô thua abih. Hiam biă mă, gưt asăp Ơi Adai số 1. Chiến thắng. Samơ̆ blah Êđôm laih dưi laih, mă tô dram nam ƀing kơkuh rup yang ƀing plơi Êđôm anŭn. Dôm tơlơi kơkuh yang, yang, yang phat, yang čư̆, yang ia, sang mă abih pơ ñu, ba sang jơnum ñu, kơkuh pơpŭ kơ yang, ƀu kơkuh pơ Ơi Adai tah. Ơi Adai pơdjai ñu. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ta gưt asăp Ơi Adai, ha čar đôč. Čar blung hlâo ta gưt asăp Ơi Adai, tơdơi ƀu gưt asăp Ơi Adai ngă tui ta pô kiăng. Hlâo dêh ta ka hmâo điện thoại cảm ứng ôh. Ka hmâo Zalo, ka Facebook ôh. Ta aka hmâo anai ôh. Ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai lăng hră pơhiăp Ơi Adai. Dơ̆ng ta hmâo anai Ơi Adai ba rai yang Baal. Lu kơkuh rup yang mơ̆ng anai. Ta kơkuh kơ điện thoại anai, lu hloh kơ kơkuh kơ Ơi Adai. Anai yơh, rơnŭk anai juăt ngă. Ñăt ƀing đah kơmơi. Dŏ ană asơi bĕ ñăm, lui hĭ asơi ñu khiă, hmâo mơ̆n hăt dŏ lăng tivi hmâo mơ̆n. Đah kơmơi yơr ngăn. Khăp lăng tivi, đah rơkơi ñu mă prăk, hmâo prăk, phê lu, hmâo tiu, hmâo sầu riêng lu. Brơi mơi mă lĕt anai prŏng hloh dơ̆ng. Ană bă ta lăn kơkuh mơguah truh klăm, mlam truh dah, kơkuh kơ rup anai. Anai yơh lŏn tơnah pơtô 80%. Hlơi khăp kơ tivi hloh kơ Ơi Adai yơr ngăn. Ƀu khĭn yơr ngăn ôh. Hlâo dih yang Baal arăng ba rai kơkuh kơ ƀing Israel, ƀing ñu hlơi pô kơkuh, kơkuh kơ yang Baal. Hlŏng rơnŭk Êli dih pơrai abih ñu. Jêsabel jing bơnai Jôap, hiư̆m pă, pơtao Ahap. Pơgŏ abih Israel lui hĭ kơkuh kơ Ơi Adai, kơkuh kơ yang Baal. Êli khŏm pơdơ̆ng anai, kơ lăng anai yang Baal kơ yang Ơi Adai pă sĭt hloh. Pơdah brơi lăng. Abih bang ƀing yang Baal kơkuh rup yang, iâu yang čư̆, yang ia, yang hrơi, yang tŭ, yang blan ñu. Nao tŭt Ơi Adai brơi. Êli mă triu ñu, pioh ƀơi kơƀang, pioh ƀơi kơnưl, pioh ñu djuh, pioh lŏm nơ̆ng lĕ tuh thêm ia dơ̆ng. Ngă tơnao ia jum dar dơ̆ng. Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai sĭt, brơi Ih hmư̆ tơlơi iâu laĭ anai čuh mơnơ̆ng anai, apui brip mơ̆ng adih, ƀơ̆ng abih. Nao tŭt Êli khŏm pơdjai abih bang dôm tuh čô yang Baal. Ƀing khua pô laĭ hlâo yang Baal, 800 čô. Pơ ƀing ta hiư̆m pă? Yang Baal anai, ta čuh lĕ kă, pơdjai lĕ kă. Hlơi pô ñu đŏk hră pơhiăp ƀơi anai, ñu anŭn kơkuh Ơi Adai. Hlơi hmư̆ tơlơi pơtô ƀơi anai, hmư̆ Ơi Adai. Arăng ƀing ta hmâo ƀlư plĕč, bấm, bấm, bấm. Kỹ thuật nuôi heo, bấm, bấm. Kỹ thuật nuôi gà. Nao tŭt ta ngă tui ta phá sản abih. Kỹ thuật trồng trọt. Yơh mơ̆n. Kâo lĕ tơlơi plư laih. Yăm săn dah kâo mơ̆n. Kâo ruă. Kâo bấm, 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 ñu laĭ anai ih jao sĭt biă mă. Kâo blơi, blơi laih, blơi dơ̆ng, blơi dơ̆ng, dơ̆ng. Yua kâo ruă lĕ. Nao tŭt ñu laĭ ih khŏm brơi prăk anai, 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 kâo brơi anŭn 4 triệu dôm. Nao tŭt số không. Ñu laĭ, ih kiăng sĭt ơ. Ih tŭ ư. Brơi ih quảng cáo brơi kâo, kâo brơi ih jao sĭt. Kâo gih lĕ ƀlŏr. Kâo ruă, kâo lĕ tơlơi plư. Ƀlŏr lu hloh kơ tơlơi sĭt. Arăng anai bĕ. Mơ̆ng anai hmâo lu tôn giáo. Ih hmư̆ tơlơi pơtô ƀu thâo krăn ôh. Kơ đŏk Phúc Lâm pơtô tang tĕt mơ̆n. Chứng nhân Yêhôwa hmâo mơ̆n. Kơdơ̆ng Hội Thánh Đức Chúa Trời lu biă mă. Tơlơi đaŏ soh pơtô anai. Arăng mă bĕ ƀing gih hmư̆. Gih ƀu thâo dôñ ôh. Ba tơlơi răm. Sa čô anai, ñu đaŏ măng măng đôč. Ñu ngă abih dôm tơlơi anŭn pơtô tơlơi. Ñu aka đaŏ Ơi Adai ôh. Samơ̆ bơni Ơi Adai mơ̆n truh hrơi. Ñu bưp ƀing đaŏ pơtô blang kơ ñu pơhiăp Ơi Adai. Ñu lui hĭ tơlơi đaŏ Ơi Adai, đaŏ glaĭ kơ Ơi Adai. Lui hĭ đaŏ Đức Chúa Trời, kơ tơlơi ană mơnuih jing. Răng. Anăm khăp kơ lŏn tơnah ƀôdah hơget mơnơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ hlơi pô khăp kơ lŏn tơnah, tơlơi khăp Ama ƀu hmâo ñu ôh, mơ̆ tah anŭn. Mơ̆ dua dơ̆ng. Khăp pơmĭn tui gah asơi đeh kiăng, či ba tơlơi djai. Amăng hră Rôm črăn 8 lăn 6. Anăm khăp pơmĭn kơ anai asar đeh anai ba tơlơi djai, samơ̆ khăp pơmĭn kơ Yang Bơngăt Hiam, či ba abih tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua kơ pô sai gah asar đeh, mơ̆ng asar đeh anŭn ñu či pơmă tơlơi rơngiă, tơlơi djai. Samơ̆ hlơi pô sai Yang Bơngăt Hiam, ñu či pơpă mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Galati črăn 6, črăn 8. Khăp pơmĭn bruă kơ asar anai jing ruah ayăt hăng Ơi Adai. Rôm črăn 8 lăn 7a. Khăp pơmĭn kơ bruă gah asar đeh anai ñu jing ayăt hăng Ơi Adai. Ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih khua pơtô tŏ, mục sư tŏ, truyền đạo tŏ, hlơi tŏ, ih gah tuan, khua sang yang tŏ mơ̆n. Tơdah ih khăp pơmĭn kơ bruă gah asar đeh anai, ih jing ayăt hăng Ơi Adai. Ñu lĕ kẻ thù của Đức Chúa Trời. Ƀing ta lĕ đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ta jing ayăt hăng Ơi Adai. Pô ta, ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n ngă tui tơlơi ih kiăng. Ih thâo tơlơi ƀu gêh ôh. Ƀing pô laĭ hlâo laĭ laih, ih ƀu tui gưt ôh hrup Sêdêkia, hrup Amasia. Yôat kar kaĭ mơ̆n. Hiam biă mă, blung hlâo. Ñu tui gưt asai pơdơ̆ng đĭ sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pơdjai hĭ ană kơ Yôap mơnuih sat ƀai anŭn. Laih pơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai hơ̆k mơak bơni biă. Nao tŭt ñu pơgao ang. Ñu laĭ kâo dưi laih. Ñu wơr hĭ Ơi Adai. Ñu ngă tui ñu pô kiăng nao kơkuh rup yang. Ƀing pô laĭ hlâo laĭ pơthâo ñu tŭ ôh, nao tŭt Ơi Adai pơdjai. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Trước năm 75 ƀing ta đaŏ Ơi Adai laih. Tơdơi 75 ta đaŏ ƀĭ. Tơdơi kơ thŭn 75 ta đaŏ Ơi Adai laih. Tơdơi kơ thŭn 2000 ta đaŏ Ơi Adai ƀĭ, ƀôdah thŭn 2000 ƀing ta lui ta đaŏ laih. Arăng mă bĕ. Hơdip tơlơi sơdeh kiăng anŭn jing ih ayăt hăng Ơi Adai. Ih ƀu dưi jing ană Ơi Adai ôh. Yang Hiam ƀu dŏ pran jua ih ôh, anŭn jing ih ayăt hăng Ơi Adai yơh. Yua kơ tơlơi khăp pơmĭn gah asar đeh jing ayăt hăng Ơi Adai, ñu ƀu hmâo tui gưt kơ tơlơi juăt Ơi Adai ôh, kŏn tui gưt lơi, jing ih jing ƀu hmâo Yang Ơi Adai Yang Hiam pran jua ih. Đaŏ tơlơi Việt Nam tŏ, Đêga tŏ, Mennonite tŏ, Thánh Khiết tŏ, Trưởng Lão tŏ, Ngũ Tuần tŏ, Baptist tŏ. Ih răng mă bĕ, ih jing ayăt hăng Ơi Adai. Tơdah ih hơdip tui lŏn tơnah kiăng črâo brơi ih. Rôm črăn 8 lăn 8a ñu laĭ: Khăp pơmĭn bruă kơ asar anai, jing ƀu mơak Ơi Adai ôh. Yua kơ pô anŭn ngă ăt tui asar hĭ ñu. Hlơi pô ngă tui asar ñu kiăng anŭn, ñu ƀu mơak Ơi Adai ôh. Ơi Adai ƀu mơak hăng ñu ôh. Rôm črăn 8 lăn 8a, ƀu djơ̆ kâo laĭ ôh. Hlơi pô hơdip tui asar đeh, ñu anŭn ƀu dưi mơak Ơi Adai ôh. Hiư̆m pă ta hơdip rĭm hrơi ta mơak Ơi Adai mơ̆n. Ƀing klĕ dŏp, ƀing hlĕn ƀơr, ƀing ƀrưh mơñah, ƀing gao ang, ƀing ƀơ̆ng mơñum, ƀing măt pai, ƀing wăn ƀai, ƀing sŭ đê. Ƀing sŭ đê anai lu, ƀing đaŏ ngă lu biă mă. Số gì đây là số 3, số gì đây là số 4. Pĭt pơi ƀuh con gà số 30. Pĭt pơi ƀuh bui anai số 50. Kơ rup yang đang hoang mơ̆n anŭn. Ơi Adai mă bruă đĕ hŏ mơ̆ thơi mă. Tơnah tŭt ngă sŭ đê. Plơi Breng dŏ lŏm anai ngă. Plơi Blang lŏm ngă. Ñĕt plơi Klah tih. Lŏm. Ƀing đaŏ anŭn. Tơlơi sŭ đê anŭn. Ta hrăm tal dua dơ̆ng. Khăp pơmĭn kơ tơlơi yăm hiam kiăng. Hmâo tơlơi tŭ yua hơget mơ̆n? Sa, hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ khăp pơmĭn kơ Yang Hiam či ba kơ ih tơlơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi hơdip gah drơi jăn hrup arăng mơ̆n, tơlơi hơdip gah bơngăt, laih anŭn ih hmâo pran jua rơnŭk rơnua. Kơ ih bơnai. Ta bơni Ơi Adai hmâo sa čô ñu rai phaih laih tơlơi soh ñu hăng tơlơi. Ñu nao bộ đội, ñu hơdip mơ̆ng pô ñu kiăng, ñu jing sa pô đaŏ mơ̆n, nao bộ đội, ngă tui ñu pô kiăng. Abih bang anai ñu kơhmal soh wơ̆t glaĭ, hiam yơh anŭn. Tañ, yun hiam, kaih, nao war pui yơh bah. Dua dơ̆ng. Tơlơi tŭ yua kơ ih ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai Yang Hiam kiăng. Yua kơ hlơi pô sai gah asar đeh. Mơ̆ng asar đeh mơ̆n ñu či pơpă mă tơlơi rơngiă, mă tơlơi djai, samơ̆ hlơi pô sai Yang Hiam. Mơ̆ng anŭn ñu či pơpă tơlơi hơdip hlŏng lar. Galati črăn 6 lăn 8. Yun hiam yơh, kơ hlơi pô rơbat tui Yang Hiam, ñu hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkơi bơnai răng ôh. Hlơi pô ñu dŏ rơkơi ƀu đaŏ ôh, ih anŭn 50-50 lĕ hơdip tui asar kiăng. Hră Ơi Adai kŏm 100% ƀu brơi ôh dŏ rơkơi dŏ bơnai ƀing pô đaŏ. Ih dŏ lơ dŏ laih, brơi tong ten đaŏ bĕ. Kâo ƀuh lu ƀing đah kơmơi hiam biă mă. Wơ̆t dah rơkơi ñu ka đaŏ hlâo anai mơ̆n dih. Samơ̆ dŏ tong ten Ơi Adai. Čang rơmang tong ten ba glaĭ rơkơi đaŏ Ơi Adai. Hmâo ƀing đah rơkơi tong ten Ơi Adai, ba glaĭ bơnai ñu wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai. Hiam mă. Samơ̆ huĭ hyưt, dŏ ƀơi amăng bia. Dŏ ƀơi bah amăng war apui. Dưi ih lĕ ih biă mơ̆ng war apui, ƀu dưi lĕ ih nao war apui. Ih pơgop lir hơbĭt hăng ƀing mơnuih ƀu đaŏ. Hră pơhiăp lĕ anăm bŏk ăč hĭ mơnuih ƀu đaŏ. Ih lĕ anh hùng, khĭn hơtai, dŏ rơkơi mơnuih ƀu đaŏ, dŏ bơnai ƀu đaŏ. Samơ̆ ih lơ dŏ laih, sa čô pơ Nha Trang dih, nhà mục sư Đoàn Miên. Mục sư ơi, ông này đang uống rượu đó. Bây giờ tôi lấy ông làm chồng được không? Mục sư nói không được đâu. Không sao. Tôi lấy làm chồng, tôi làm vợ, tôi sẽ dạy ông để ông bỏ rượu. Mục sư nói không được đâu. Kơ ñu cố ý dŏ. Dua đaŏ sa anŭn. Kơ ñu rơkơi ñu pai ră taih, ñu pai ră taih ñu. Ñu laĭ mục sư ơi, kâo klaih rơkơi ôh dưi ƀĭ. Yua hơget? Ñu pai anŭn kơ taih, kơ taih kâo ñu. Ih dŏ laih ƀu thâo klaih tah. Tơm dih ih tơña bĕ, kâo laĭ ih ƀu tŭ ư. Ih khŏm tŭ ư ngă hiam hloh, kiăng ba rơkơi ih kơhmal soh. Mơyun hiam biă mă yơh, ƀing đah rơkơi dŏ bơnai ƀing đaŏ. Mơyun hiam yơh, ƀing đah kơmơi dŏ bơnai, đah rơkơi dŏ bơnai, dŏ rơkơi ƀing dŏ đaŏ. Mơyun hiam mơ̆n hlơi ih pô ba rơkơi ih bơnai ih đaŏ Ơi Adai laih. Ih hmâo phước mơyun hiam. Sa čô đaŏ Công giáo. Pơ plơi Bruk. Kâo anai iâu laĭ kơ pơyơr ană, ñu kâo anai iâu laĭ pơ sang, ƀu anai iâu laĭ pơ sang jơnum ôh, yua kơ rơkơi. Kâo tơña ih kiăng mơ̆n ană ih nao plơi hiam. Kiăng. Ih kiăng mơ̆n ană ih hơdip hiam, kiăng mơ̆n. Ih khŏm đaŏ Ơi Adai. Bơnai ih đaŏ Ơi Adai laih, tong ten. Ñu ngă. Kâo mơ̆ anai đaŏ. Kâo ƀu đaŏ yua kơ đah kơmơi ôh. Kâo hơdơr glaĭ ŏng ča čem rông kâo tơ hmâo hră. Kơnơ̆ng kâo pơmĭn glaĭ mơ̆. Kâo khŏm đaŏ kơ Ơi Adai, yua kơ kâo pô đaŏ Ơi Adai, ƀu djơ̆ yua đah kơmơi ôh. Ala pô anŭn lah. Yua tơguan pioh mơ̆ng mai. Pioh mơ̆ng ih lah. Truh tơ ñu xác định ñu anŭn. Yua kơ ñu ih làm ơn, ŏng ča ñu rông ñu. Brơi hrăm hră. Anŭn či lui hĭ ŏng đaŏ Công giáo đaŏ Tin Lành ñu huĭ mă. Samơ̆ tơ kâo blang brơi. Ñu hluh. Ñu ƀu ngă đaŏ Ơi Adai, či ngă hiam hloh kơ pô ama ñu dơ̆ng. Anai ñu wơ̆t glaĭ đaŏ tong ten Ơi Adai. Pŭn 50-50 đôč. Sa čô đah kơmơi hrăm kính khăn bảng 100 điểm, 100 điểm dŏ rơkơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ bơni Ơi Adai ñu wơ̆t glaĭ. Tui anai yơh, tơdah ƀing gih hơdip glaĭ gah hăng Krist, hơduah sem bĕ mơnơ̆ng amăng adai, ƀu djơ̆ ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Tui hơduah bĕ khul mơnơ̆ng amăng adai, jing anih gah Yang Krist dŏ gah hnuă Ơi Adai. Khăp pơmĭn bĕ khul mơnơ̆ng amăng adai, ƀu djơ̆ ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ ƀing gih djai laih, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing gih dŏ hơdơ̆p hrŏm hơbĭt hăng Krist Ơi Adai. Tơdah ƀing ta djai laih hăng Krist, ta tui duah ƀu duah anai anih gah Krist. Duah ƀu duah ƀơi lŏn tơnah anai tơ ôh, kiăng su dram năm prăk măt tơnah, rơkơi bơnai ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Tui anŭn yơh yua kơ ƀing gih jing Ơi Adai hmâo ruah laih, rơgoh hiam, laih anŭn Ơi Adai khăp hơeng biă mă. Buh mă bĕ pran jua thâo pap, hiam klă, thâo luă gŭ, dơr ŭn, laih anŭn gir tŭ. Gir tŭ bĕ tơdruă ƀing gih, laih anŭn rĭm čô brŏk ƀuah. Laih anŭn tơdah sa čô hmâo tơlơi brŏk ƀuah hăng pô pơkŏn, pap brơi bĕ kơ tơdruă ƀing gih, kar hăng Khua Yang hmâo pap brơi laih kơ ƀing gih. Brơi ƀing gih khŏm pap tơdruă mơ̆n. Samơ̆ hiam hloh kơ abih bang ƀing gih tui anai. Khŏm buh mă kơnuih tơlơi khăp. Yua kơ jing hrĕ akă lir pơgop klă tôm. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua Yang Krist wai lăng pran jua ƀing gih bĕ. Tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai iâu ƀing gih jing sa drơi jăn, laih anŭn ƀing gih khŏm hơdơr tơngia. Kar kaĭ mơ̆n boh hiăp Yang Krist dŏ bă blai amăng pran jua ƀing gih, pơtô laih anŭn ƀuah pơkra bĕ tơdruă ƀing gih. Abih tơlơi kơhnâo, yua tơlơi adoh hơđăp, tơlơi adoh rơgoh hiam, tơlơi adoh gah bơngăt, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng pran jua bơni. Laih anŭn ngă bruă bĕ ƀing gih ngă, amăng tơlơi pơhiăp ƀôdah ngă, ngă bĕ hăng pran jua anăn Khua Yang. Rôm črăn 9, lăn 91 čih. Tui anŭn tơdah ƀing sĭt biă mă yơh, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai dŏ amăng ƀing gih, ƀing gih ƀu ngă tui asar ƀing gih kiăng ôh. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam gih či ngă tui. Hlơi pô ƀu ngă tui hăng Yang Krist, ƀu lŏm kơ Krist ôh. Hlơi pô ƀu ngă tui Yang Bơngăt Hiam, ñu anŭn ƀu lŏm gah Krist ôh. Hlơi pô ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Krist, ñu anŭn ƀu lŏm gah Krist ôh. Ĕp ta hmâo Yang Bơngăt Hiam Krist dŏ ta laih kă. Hmâo lu tơlơi đaŏ. Sĕp sŏp. Pô plei rơwai. Phrâo anai, 20 čô ƀing đaŏ klah wơ̆t glaĭ. Yua ñu thâo tơlơi đaŏ ñu anŭn asar đeh anăm mơnuih kŏ jing đôč. Anai rai. Samơ̆ tơdah Krist dŏ amăng ƀing gih, wơ̆t dah drơi jăn ƀing gih djai yua kơ tơlơi soh, samơ̆ bơngăt ƀing gih hơdip yua kơ tơlơi pă. Tơdah Yang Bơngăt Hiam pô hmâo pơhơdip glaĭ Yêsu Krist mơ̆ng ƀing djai dŏ amăng ƀing gih, pô pơhơdip glaĭ laih Yêsu Krist mơ̆ng ƀing djai ăt hơdip glaĭ drơi jăn ƀing gih mơ̆n. Tơdah ƀing ta hmâo laih Yêsu hơdip glaĭ laih mơ̆ng djai, ƀing ta lin pơgop ñu, ƀing ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Kar kaĭ mơ̆n, yua mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n dŏ amăng ƀing gih, laih anŭn kơnang kơ ñu mơ̆n či bơni kơ Ơi Adai Ama. Rĭm čô ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta sem glaĭ, ta brơi mơdih, ta tui asar kiăng, tui Yang Bơngăt Hiam kiăng. Tui hiăp kiăng, ƀôdah tui hăng lŏn tơnah kiăng. Gih ngă tui hăng điện thoại pơtô ƀing gih, ngă tui hră pơhiăp Ơi Adai kiăng. Rĭm čô ta anăp Ơi Adai. Sem glaĭ. Ta brơi Yêsu ngă khua pran jua ƀing ta, ƀôdah ta brơi yang sat ngă khua ƀing ta. Pơtao Yôas hiam biă mă bruă blung hlâo, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pơdjai hĭ ayăt ñu, bà Athali. Laih anŭn tơgŭ đĭ kơkuh pơpŭ kơ yang dơ̆ng, lui hĭ yang Baal. Hiam biă mă. Nao tŭt, tơ ñu pơdrŏng ñu rơgơi laih. Rơngiă hĭ, lui Ơi Adai, lui Ơi Adai. Nao kơkuh rup yang, Ơi Adai pơdjai ñu mơtam. Yua kơ gơyut gơyâo ñu, ba rai ƀing kơ rup yang mơkŏn, ñu tui gơyut gơyâo ñu hloh kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo mơ̆n, ta đaŏ Ơi Adai laih, kiăng biă mă wơ̆t glaĭ tơ jrŭm, lui hŏt lui pai lui ngă yang, yua kơ gơyut gơyâo ƀing ta črâo brơi ƀing ta. Ƀu eng kơ ñu ôh, yua mă bruă hrŏm. Ngă pưk, ngă sang, ngă thâo mŏk, thâo hô, thâo ngê anai tơ adih, sĭ mơnia dua čan, ta ƀu lui ôh gơyut gơyâo ta, ta lui Ơi Adai, arăng mă bĕ ta či răm rai. Ta lăng gơyut gơyâo ta yom hloh kơ Ơi Adai, ƀôdah lăng yom Ơi Adai yom hloh gơyut gơyâo. Ta lăng bruă kơnuk kơna hmâo jing kăp prăk su, lu hloh kơ Ơi Adai, ƀôdah ta lăng Ơi Adai hloh kơ prăk prăk. Ană Jrai ƀing ta ƀu djơ̆ abih bang ngă cán bộ ôh. Ană plơi pla ăt pơdrŏng mơ̆n. Ngă hmua ăt djŏp ƀơ̆ng huă mơ̆n. Tơdah ih mă bruă kơnuk kơna ba tơlơi bơngăt ih răm rai. Hiam hloh ih lui bruă kơnuk kơna. Kâo lui laih. Yăm Sen mă bruă Ơi Adai. Laih anŭn mă bruă kơnuk kơna. Anŭn tŭt ñu hyu, tui prăk blan ta hmâo đôč. Yua ƀu yua kơ prăk kăk ƀing ta lui tơlơi đaŏ lui tơdrŭm. Ta sem glaĭ, yua kơ pưk sang đang hma, ƀing ta ngă hơdip tui ta pô kiăng. Ta đang hma, pưk sang đang hma sĭ đĭ ƀing ta, klah ƀing ta mơ̆ rơpui mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta anăp ană Ơi Adai, iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bơni Ih hmâo tơlơi khăp. Bơni Ih hmâo tơlơi pap. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi bơni hiam kơ gơmơi mơguah anai tui hmư̆ pơhiăp Ih. Gơmơi tui gưt gah sa đeh kiăng ba tơlơi djai. Jing ayăt hăng Ih, ƀu mơak Ih ôh. Nao tơlơi răm rai. Ƀu hmâo hiam hiam dŏ bĭt, ƀu hmâo Yêsu ngă khua, yua kơ sa đeh kiăng git yom. Gơmơi hmâo pưk sang arăng hma, pơdrŏng sah, samơ̆ gơmơi hmâo tơlơi đaŏ, jing yom hloh. Tơdah hmâo dram lŏn tơnah anai, hmâo prăk mah, tơlơi drưh yom, samơ̆ ngă hĭ, ƀu hmâo Yêsu ôh, ƀu hiam hiam ngă khua, dram anŭn ƀu pơklaih gơmơi ôh. Djru kâo, djru ană bă, djru phung wang, kơnung djuai ayŏng adơi amai gơmơi. Anăm gơmơi lĕ amăng tơlơi plư yang sat ôh. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi gưt hiam hiam Ih. Ơ Ama, gơmơi lŏ, gơmơi hmâo ayŏng adơi, hmâo ƀu gưt kyâo. Ƀu mơñum măt pai, sĭ nia dua čan. Ngă bruă anai bruă adih ƀu hmâo lŏn tah. Samơ̆ gơmơi hmâo plei hiam. Yom hloh kơ hmâo gưt kyâo. Pă tơlơi răm rai. Pơtao Yôas hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, pơdjai hĭ ayăt, ƀa Hôthi anai, jing sat ƀai biă mă. Jing ană pơtao Ahap, Jêsabel, pơrai hĭ abih bang ƀing pô laĭ hlâo. Samơ̆ Yôas pơdjai hĭ ñu. Pơdơ̆ng đĭ sang yang kơkuh pơpŭ Ih hiam biă mă. Samơ̆ ơ Khua Yang ñu lĕ tơlơi plư, ƀu gưt kyâo ñu, ba rai rup trah, lui hĭ rup Ơi Adai, kơkuh yang sat. Tơlơi plư ƀing gơmơi rơkơi mơ̆n. Ơ Ơi Adai ah, Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi. Gơmơi dưi jing hơčăl, tơdơi răm rai. Anăm ang mơgao ôh tơlơi dưi anŭn. Dŏ jơ̆ng jai đôč. Samơ̆ tơlơi luă gŭ, tơlơi dưi mơ̆ng Ih pô. Yom hloh. Ama gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi ƀuh. Ih črâo mơ̆n. Masia. Jing sa čô mơnuih. Tơña pô laĭ hlâo. Črâo brơi kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu gưt ôh. Ñu hơngah ƀu kiăng tui gưt Ih ôh. Ñu tŭ mă tơlơi djai. Sêdêkia rơkơi mơ̆n, ñu tơña Ih. Pô laĭ hlâo Yêrêmi črâo laĭ brơi ñu laih. Samơ̆ ƀu tui gưt ôh. Ñu ngă tui ñu pô kiăng ñu tŭ mă tơlơi djai. Ră anai Ama hră pơhiăp Ih čih laih kơ kâo. Hră Ih čih laih kơ plei pla Ih. Amăng plei Breng, plei Jut, Blang, Tŏng, plei Klah, plei Brel. B6, B7, B4, B3, B2, B1. Laih lu pô mơnuih, hmư̆ laih pơhiăp Ih pơtă. Ƀu kiăng bĕ đuaĭ ôh, mă sa đeh kiăng ñu tŭ mă tơlơi răm rai. Hmư̆ laih tơlơi Ih ƀuah, ƀu kiăng weh đuaĭ ôh, mơ̆ng lŏn tơnah kiăng gơmơi mă tŭ tơlơi răm rai, ơ Khua Yang pap. Ih hmâo črâo brơi laih laih. Kơkuh pơpŭ hơjăn Ih. Đaŏ hơjăn Ih. Gưt asăp hơjăn Ih đôč. Ơ Ama, hmâo lu ayŏng adơi gơmơi lĕ tơlơi plư, lŏn tơnah ngă pă ngă tui. Ơ Ama, ƀu hmư̆ pơhiăp Ih ôh. Ih brơi thŭn 75, giải phóng 75. Ih pơkiaŏ rai rơnŭk rơna cách mạng vô sản. Ƀu đaŏ ôh. Ih brơi ñu ngă khua, ngă prŏng. Ƀing gơmơi đaŏ, gơmơi khŏm gưt kơ ñu. Đah bruă hiam, brơi ñu thâo Ơi Adai, kiăng pơklaih bơngăt ñu. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang ră anai miền Bắc đaŏ lu biă mă. Tơdah ƀu hmâo ôh giải phóng 75, miền Bắc anŭn či nao wơr apui abih. Hmông, Mèo, Mường, Săn Či, ƀĕ kơ hơtŭ rơbâo čô ƀing đaŏ Ih. Mơ̆ng tơlơi rơngai thŭn 75. Bơni Ih Khua Yang mơ̆ng giải phóng 75 anŭn. Huyện Chư Prông, huyện Đức Cơ, huyện Ia Grai, huyện Chư Păh, huyện Mang Yang, huyện Đăk Đoa, Krông Pa, Ia Pa, Chư Sê, Chư Pưh. Đưm dih dŏ kơ vùng sâu, vùng xa, vùng cách mạng. Ƀu hmâo đaŏ ôh. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang hmâo abih bang ră anai đaŏ ƀĕ hơtŭ rơbâo čô. Ih brơi cách mạng giải phóng 75 kiăng nao djru gơmơi phaih tơlơi pơhiam, rơngai pơklaih ƀing gơñu lu biă mă. Samơ̆ ayŏng adơi gơmơi ƀu hluh ôh, pơdơ̆ng glaĭ hơdră rơnŭk rơna. tŭ mă tơlơi răm rai rơngiă. Anŭn jing Rôm đưm dih, Ih brơi Rôm wai lăng Israel. Rơnŭk Yêsu đưm ăt gưt kơ pơtao Rôm mơ̆n. Samơ̆ hmâo ƀing Rôm, ƀing Israel, tơgŭ đĭ thŭn 70, pơdơ̆ng glaĭ hăng čar Rôm. Anŭn tŭ pơrai abih, rơngiă tar ƀar lŏn tơnah anai, 1844 thŭn jing hlŭn mơ̆ng lŏn čar tơnah. Mơ̆ng ñu luă gŭ thŭn 1948, ñu hmâo glaĭ lŏn čar ñu pô. Yua kơ pơdơ̆ng glaĭ rơnŭk rơna Ih hmâo pơjing laih. Djơ̆ ñu Ih dŏng ƀing Israel, samơ̆ Ih ƀu gum Israel ôh, Ih gum gah ƀing Rôm, yua kơ ƀing Israel ƀu tui gưt asăp Ih ôh. Ƀing gơmơi rơkâo mơ̆n Ih gum gơmơi. Samơ̆ tơdah gơmơi ƀu gưt ôh asăp Ih, Ih či brơi lŏn tơnah anai pơrai hĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi nao war apui. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing gơmơi thâo hluh kơ tơlơi đaŏ gưt asăp Ih. Sêdêkia gưt asăp Ih hơčăl, tơdơi ƀu gưt asăp Ih tŭ rơ̆ng rai. Amasia, hmư̆ laih tơlơi Ih pơtă ƀu gưt asăp tŭ mơ̆ng tơlơi răm rai. Jôas, hmư̆ laih tơlơi Ih pơtă, gưt asăp Ih, ngă tui pơmơak Ih laih. Anŭn tŭ, tui gưt iâu ñu, kơkuh rup yang, tŭ mă tơlơi djai. Ơ Ama hơi pap brơi kơ kâo đa. Ană plơi pla Ih, lu mơnuih đaŏ. Samơ̆ kiăng ngă tui lŏn tơnah kiăng. Rĭm čô gơmơi răng, yua kơ ană bă gơmơi, ñu lăng tui gơmơi. Gơmơi đaŏ tong ten, ñu či đaŏ tong ten. Gơmơi tŭ, ñu tŭ tui. Gơmơi hiam, ñu či hiam tui. Gơmơi sat, či sat tui. Anai Khua Yang hmâo brơi gơmơi đaŏ tong ten, mơyun hiam biă mă. Wơ̆t dah ƀun rin. Sang ƀu hiam, se ƀu klă ôh. Sa ƀu klĕ dŏp, ƀu hlĕn ƀlŏr, ƀu hưp ham ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi đaŏ, hmâo Ih ngă khua pran jua ñu klĕ mơyun hiam. Pap ña đa hmâo, prăk tuh, prăk pô, prăk păn, sang hiam, ƀăk trăm, ƀăk tỉ. Samơ̆ mă sua glai tơnah, sĭ mơnia, hăng pơmă sua ayŏng adơi. Lu mơta tơlơi jing hĭ tơlơi rơngiă hĭ tơlơi mơyun hiam. Lu mơnuih ơ Khua Yang, ană ƀu mă kăn ƀu ôh, ană plơi pla đôč, samơ̆ hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo Ih ngă khua, tơlơi mơyun hiam hloh, ƀing ngă khua, ngă kăn ƀu, ngă prŏng, samơ̆ ƀu hmâo ôh Ih dŏ hơbĭt. Pap đơi Ih djru brơi rơdih ƀing gơmơi, abih bang ƀing mơnuih, kiăng wơ̆t glaĭ đaŏ kơkuh pơpŭ hơjăn Ih đôč. Mơ̆ng anai jao abih hơdră Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta jing sa tơlơi yôm. Akŏ ñu khăp pơmĭn dua klah tơlơi kiăng. Mrô sa hơdip tui asar đeh, mrô dua hơdip tui hăng Yang Bơngăt Hiam. Anŭn ƀing ta hmâo hmư̆ lu laih, jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo pha pơhiăp kơ Ơi Adai kơ phung ƀing djru đaŏ ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta čih hơdră mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta. Bơni kơ tơpul tơlơi adoh hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ ƀing pĕ brŏ. Abih bang khul phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, rai pơ anai, pioh mông hrơi, dram gơnam hrơi mông ƀing ta kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta či pơčeh hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta adoh Haleluya giŏng anŭn. Ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hơơč mơyun giŏng anŭn ƀing ta ăt dŏ glaĭ hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng tha sang yang. Kâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ƀing ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih ƀing đaŏ Ih tring Ia Grai, Ia Der, anih pơjơnum rĭm boh plơi, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, ngă khua wai lăng pran jua gơmơi, kiăng gơmơi ngă tui tơlơi yăm hiam Ih kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.